and meditate on what you heard. जे तुम्ही ऐकलंय त्या गोष्टीवर मनन करा. Lord, we thank you. Meditate on what we heard. जे ऐकलंय त्या गोष्टीवर मनन करा. Holy Spirit, I thank you for teaching me on pride, humility, grace. धन्यवाद पवित्र आत्मा की तू आम्हाला गर्व, नम्रता, कृपा याविषयी शिकवला Lord, we आहेस. thank you that your grace is your power, your ability, your willingness to use your power, your ability, your authority on my behalf, which I don't deserve. धन्यवाद पवित्र आत्मा की तुझी कृपा म्हणजे नाही का तुझी इच्छा आहे. तुझी इच्छा, तुझी कुवत तू आमच्या वतीने वापरत आहे की आमची योग्यता नसताना आमचं भलं करण्यासाठी तुझ्या इच्छेने तू आम्हाला कृपा पुरवत आहेस. And thank you, Lord, you have given me grace to overcome strife. आणि धन्यवाद प्रभू की तू सर्व वादातून, भांडणातून महाविजयी होण्यासाठी ही कृपा आम्हाला दिली आहेस. Not with my ability, Lord, माझ्या स्वतःच्या कुवतीने नाही, but it's only by your grace. पण केवळ तुझ्या कृपेद्वारे. And we thank you, Holy Spirit, आणि धन्यवाद पवित्र आत्मा as you are teaching us. जसं तू आम्हाला And it शिकवत is you आहेस who's empowering us आणि तू आम्हाला ते सामर्थ्य देत आहेस to overcome every weakness सर्व अशक्तपणाचा सामना and to करण्यासाठी live a victorious life. आणि एक महाविजयी जीवन जगण्यासाठी. In Jesus' name we pray, Father. पिता आम्ही येशूच्या नावाने ही प्रार्थना मागतो. Amen. आमेन. आमेन. Praise God. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Okay, I'm not going to preach anything new. So I might even, I don't know, I did not hear the last part. It can be a revision. Praise God. Hallelujah. And it can be also more of question and answers. पहा मी नवीन काही शिकवणार नाहीये. मी शेवटी आता काय शिकवण्यात आलं ते ऐकलं नाहीये. कदाचित तीच गोष्टीचं नाही का आपण रिव्हिजन करणार असू किंवा नवीन काही असेल किंवा आपण नाही का प्रश्न उत्तरं सुद्धा घेऊ शकतो. So did you understand what he was teaching? Yes? Yes? Okay, let's go back to James chapter 4 verse number 6. पहा आता जे शिकवले ते तुमच्या सगळ्यांना समजलं आहे का? जर समजलं आहे तर आपण पुन्हा याकोबाचे पत्र 4 अध्याय आणि 6 वचन पाहूया. But he gives more grace. But he gives more grace. I don't know whether you have that word more. पहा इथे वचन काय सांगतं येस. याकोबाचे पत्र 4:6 इथे काय लिहिलंय की तो अधिक कृपादान देतो. अधिक. He gives more grace. One translation says he gives more and more. I think AMP says he gives more and more grace. That means not everyone is going to see the grace of God manifest in their life. This scripture says he gives more grace. Wherefore he says God resists the proud but gives grace unto the humble. Even though grace is available for everyone, God is not partial. He did not die only for some people. Even though grace is available for everyone, only those who are humble are going to see this grace manifest more and more in their life. याकोबाचे पत्र 4:6 मध्ये काय दिले इथे सांगितलंय की तो अधिक कृपादान देतो. पण जर आपण AMPचं भाषांतर पाहिलं त्याच्यामध्ये दिलंय की तो अधिक आणि अधिक कृपादान देतो. याचा अर्थ काय होतो की सगळ्यांनाच ते अधिक आणि अधिक किंवा जास्त कृपा ती मिळते का असं नाहीये. तर पुढे वचन काय सांगतं की देव गर्विष्ठांचा विरोध करतो आणि लीनास नम्रजनास कृपादान देतो. मग जे लोक नम्र वागतात ते लोक देवाच्या या अधिक आणि अधिक कृपेला स्वीकारतात. You know, Paul says he preaches the gospel and the gospel is the power of God and the gospel is the grace of God. पहा पौल सांगतो की तो नाही का सुवार्ता गाजवतो आणि ही सुवार्ता काय देवाचं सामर्थ्य आहे आणि ही सुवार्ता काय आहे तर ते आहे देवाचं कृपादान. And he says there is no other gospel other than the grace of God, because grace of God is the gospel of God and the grace of God is the power of God, and the power of God, that is the grace of God, is what brings salvation to those who believe.
पहा, म्हणून पौल काय म्हणतो की ज्यावेळेस तो सुवार्ता गाजवतो त्यावेळेस तो काय करत असतो, तो देवाच्या कृपेचा प्रचार करतो. कारण देवाच्या कृपेच्या सुवार्तेपेक्षा दुसरी सुवार्ता सध्या नाही आहे. तर देवाच्या कृपेचा जेव्हा तो प्रचार करतो, तो जितकं जास्त सुवार्ता सांगत असतो, जितकं जास्त तो सुवार्ता सांगतो, तितकं अधिक तो देवाच्या कृपेमध्ये आणि देवाच्या आशीर्वादामध्ये चालत असतो. So grace means it speaks about God's power. म्हणजे कृपा म्हणजे काय? कृपा ही देवाच्या शक्तीविषयी बोलत आहे. That's why the definition we saw, grace is God's willingness to use His power, His ability, His anointing, His love on my behalf, which I don't deserve. म्हणून आपण नाही का पाहिलं की कृपा म्हणजे काय? कृपेची व्याख्या काय? कृपा म्हणजे देवाची कुवत, देवाचा अभिषेक, देवाची प्रीती, देवाची शक्ती देव माझ्यासाठी स्वतःच्या इच्छेने वापरतो, जरीही त्या गोष्टीच्या योग्यतेची किंवा लायकीची मी नाही आहे. And this grace of God is the power of God that brings salvation to all those who believe. आणि हे देवाची जी कृपा आहे ना, जे की देवाचं सामर्थ्य आहे, ते सामर्थ्य जे कोणी विश्वास ठेवतं त्या सगळ्यांना तारण देतं. Hallelujah. When a person understands the grace of God, that person is tapping into the highest power, that is God's power. आणि ज्यावेळेस एखाद्या व्यक्तीला ही कृपा समजते तर ती व्यक्ती काय करते? देवाचं जे सर्वोच्च सामर्थ्य, सगळ्यात उच्च जी शक्ती आहे ना, त्या शक्तीमध्ये प्रवेश करते. When a person is living under God's grace, that person is seeing God's power, God's ability, God's anointing manifest in his life. ज्यावेळेस एखादी व्यक्ती देवाच्या कृपेचा अनुभव घेते, कृपा पाहते, त्यावेळेस ती व्यक्ती देवाची शक्ती, देवाचा अभिषेक आणि देवाची कुवत त्याच्या जीवनात काम करताना अनुभव घेते. We are so used to use words, we were just discussing, we were so used to use words, God's grace. आणि आपल्याला किती सवय झाली. आम्ही आता थोड्या वेळापूर्वी बोलत होते की आपण बोलता बोलता सहज बोलतो की देवाची कृपा. It becomes so common that we don't know actually the real meaning of it. पहा, देवाची कृपा आहे, प्रभूची कृपा आहे, हे बोलणं इतकं सहज आणि सोपं झालेलं आहे की आपल्याला नाही का बोलता बोलता बोलतो, परंतु देवाची कृपा म्हणजे काय याचा खरा अर्थ अजून कळलेला नाही. When I understand the grace of God, actually I'm tapping into the power of God, I'm tapping into the ability of God, I'm tapping into the anointing of God, I'm living a supernatural life. When I understand grace, if anybody is saying it's only by God's grace, that means that person is not living a natural life, that person is living a supernatural life. ज्या वेळेस मी म्हणते की मी देवाच्या कृपेचा अनुभव घेते, याचा अर्थ काय? मी देवाच्या कृपेत चालत असताना देवाच्या त्या कुवतीमध्ये मी प्रवेश करते, देवाच्या अभिषेकात प्रवेश करते, मी देवाच्या प्रीतीमध्ये प्रवेश करते, मी देवाच्या सामर्थ्यामध्ये प्रवेश करत असते. आणि ही कृपा काय करत असते? त्या व्यक्तीला त्याचं साधारण नैसर्गिक जीवन जगू न देता देवाचं अभिषिक्त जीवन जगण्यासाठी अनुग्रह देते. We all want to walk in the supernatural, we all want to tap into God's power, we all want to tap into God's ability, we all want to see God's power manifest in our life, but we always have this question, where am I missing? I want to believe the scripture, I'm studying the scripture, I'm speaking the scripture, I'm hearing the word, but where am I missing? Why am I not seeing this power of God, this ability of God, this anointing of God manifest in my life? आणि ज्या वेळेस नाही का आपण म्हणतो, पहा, आपल्या सगळ्यांचीच इच्छा असते की आपल्याला अलौकिक काम करायचे, आपल्याला सुपरनॅचरल गोष्टींचा अनुभव घ्यायचा आहे, आपल्याला त्या आशीर्वादामध्ये चालायचं आहे, देवाच्या वेगवेगळ्या गोष्टींचा अनुभव घ्यायचा आहे आणि आपण त्यानुसार प्रयत्न करतो, आपण वचन वाचतो, आपण काम करतो, परंतु तरी सुद्धा आपल्याला समजून येत नाही की माझ्याकडून काय चुकतंय, कोणती गोष्ट राहून जाते की देवाच्या या अलौकिक कृपेमध्ये, देवाच्या अलौकिक गोष्टींचा अनुभव मला का घेता येत नाहीये, मी माझ्या नैसर्गिक गोष्टींमध्ये का कमी पडत आहे. Now I can say it's God's grace in my life, but am I really seeing the grace of God, the power of God, the ability of God, the anointing of God, the authority of God manifest in my life? पहा, मी बोलत असेल की देवाची कृपा माझ्या जीवनावर आहे, परंतु हे खरंच आहे का की देवाची कृपा म्हणजे देवाचं सामर्थ्य, देवाचा अभिषेक, देवाची कृपा, देवाचा अधिकार, देवाची प्रीती माझ्या जीवनात मी काम करताना पाहतेय का? And what is the key to tap into God's power? आणि मग देवाच्या त्या सामर्थ्यामध्ये प्रवेश करण्याची किल्ली काय आहे? And this scripture gives me that key. This 6 to us gives me the key
God gives more grace, and some translation says God gives more and more grace to the one who is humble. Wow. You know, many times when I want more power, I think I have to pray more. When I need more power, I think I have to fast more. When I need more power, then I think I have to do more good works. But the Bible says God gives more grace to the humble. Humility is the key for tapping into the grace of God. पहा, देवाचं वचन इथे काय सांगतं की मी जर म्हणते की माझ्यावर देवाची कृपा आहे, तर वचनानुसार इथे काय सांगण्यात आलंय की देव अधिक कृपा करतो. काही भाषांतरामध्ये लिहिलंय की देव अधिक आणि अधिक कृपा करतो. मग याचा अर्थ काय होतो की परमेश्वर गर्विष्ठांचा विरोध करतो, तो अधिक आणि अधिक कृपा करतो. तो नम्र जनांना नाही का, लीन जनांना, नम्र जनांना कृपा देतो. याचा अर्थ काय, जर मला देवाच्या त्या सामर्थ्यामध्ये प्रवेश करायचा आहे, तर मी देवाच्या कृपेद्वारे अधिक आणि अधिक नम्र होऊन मी त्या सामर्थ्यामध्ये प्रवेश केला पाहिजे. Humility is the key, humbleness is the key to tap into God's grace. मग नम्रता किंवा नाही का लीन होणं ही ती चावी आहे, ती किल्ली आहे, ज्याच्याद्वारे मी परमेश्वराच्या त्या सामर्थ्यामध्ये प्रवेश करू शकते. I'll explain that to you. मी तुम्हाला हे स्पष्ट करून सांगते. Whenever you see the word grace, it speaks about God's unmerited, unearned, undeserved favor of God. Correct? ज्या वेळेस आपण नाही का देवाची कृपा हे जे आपण वाचतो किंवा पाहतो, तर ह्या कृपेचा अर्थ काय, आपली लायकी नसताना, आपण कमवू शकत नाही, आपली योग्यता नसताना देवाने जो अनुग्रह दिला ती म्हणजे कृपा. Correct? Whenever we hear the word grace or the definition for grace, we say it's undeserved, unmerited favor of God. That means I don't qualify. God has given to me as a free gift. They look at me as if they never heard grace before. Have you heard? Yes. Unmerited, unearned, Undeserved. correct? Undeserved favor of God. Maybe when you talk, they'll respond. Yeah, translate. पहा, आपण आतापर्यंत शिकलो आहोत कृपा म्हणजे काय, की माझी लायकी नाही आहे तरी सुद्धा देवाने माझी योग्यता नसताना, मी जे कमवू शकत नाही तरी सुद्धा परमेश्वर त्याची कृपा, त्याची दया मला दाखवतो. आपली योग्यता नसताना, आपली लायकी नसताना परमेश्वराने जो अनुग्रह दाखवला त्याला म्हणतात कृपा. ही व्याख्या आपण सतत ऐकत आलो आहोत. Okay, let me give an example. Any teachers here? Teacher? कोणी शिक्षक No, आहे का इकडे? Okay, have you heard about grace mark? Yes. Yeah. When a student gets 99 mark and the student goes to the teacher and says, can you give me extra 1 mark? I wrote everything is right. The teacher will take the paper and minus 1 more mark. Yeah. Right? Will the teacher give grace mark for 99? No. To whom will the teacher give grace? One who is failing. Only the one who has failed, right? Yes. Correct? In the same way, grace is given to the disqualified. Grace is given to the one who has failed. Grace is given to the one who don't deserve. That's why grace is unmerited, unearned, undeserved favor of God. Grace is God's willingness to use His power, His ability, His anointing on my behalf, even though I don't deserve it. पहा, कृपा म्हणजे काय, मी तुम्हाला उदाहरण देऊन सांगते. जर कोणी शिक्षक असेल किंवा आपल्याला माहिती आहे की परीक्षेमध्ये नाही का कृपा मार्क्स दिले जातात किंवा एखाद्या व्यक्तीला प्रमोट केलं जातं, एखाद्या विद्यार्थीला, तर कसं असतं, समजा एखादी हुशार विद्यार्थी आहे, 100 पैकी 99 मार्क्स त्या मुलाला मिळालेत आणि तो व्यक्ती नाही का, तो मुलगा नाही का शिक्षकांकडे जाऊन म्हणतो मला एक नाही का मार्क वाढवून द्या, 1 रुपयाचं मार्क मला द्या, तेवढी कृपा माझ्यावर करा. तर ते शिक्षक करेल का? ती नाही करणार, उलट ती 1 मार्क कमी करेल त्याच्या ह्या वागणुकीमुळे. पण जो व्यक्ती हुशार आहे, ज्याची योग्यता आहे, त्या व्यक्तीला तो 1 मार्क वाढवून मिळणार नाही. मग हे कृपेचे किंवा वाढवून दिलेले मार्क्स कोणाला मिळतात? तर जी व्यक्ती, जो मुलगा नापास होतोय, ज्या मुलाला प्रमोट करायचंय, पुढच्या वर्गात ढकलायचंय, तो मुलगा नापास होतोय, त्या व्यक्तीला ते 3-4 मार्क्स वाढवून मग टीचर पुढच्या वर्गामध्ये पाठवते. मग कृपा, देवाची कृपा सुद्धा कोणासाठी देण्यात आली आहे? की आपली योग्यता नाहीये, आपल्याला ते जमत नाहीये, आपण करू शकत नाहीये, आपण ते कमवू शकत नाही, आपली लायकी नाहीये, तरी सुद्धा परमेश्वराने आपल्याला ते मार्क्स वाढवून दिलेत, म्हणजे कृपा. Praise God. Now, when I understood grace, grace is given to the one who's disqualified, the one who is failed, the one who doesn't deserve. Okay. When I understood that understanding of grace, and when I studied this verse, I got confused.
पहा, मग कृपा म्हणजे काय की जी व्यक्ती अयोग्य आहे, ज्या व्यक्तीला जमलेलं नाही आहे, ज्या व्यक्तीची लायकी नाही आहे, जी व्यक्ती नाही का कधीच तेवढं नाही का त्या गुणवत्तेपर्यंत पोहोचू शकत नाही, याचा अर्थ डेफिनेशन व्याख्येनुसार कृपा म्हणजे लायकी नसलेल्या व्यक्तीला दिलेलं आहे. पण मग ज्यावेळेस मी देवाचं हे वचन पाहते याकोब 4:6 मध्ये, ह्याच्यानुसार ती डेफिनेशन, ती व्याख्या आणि हे वचन जेव्हा एकत्र येतं त्यावेळेस मग गोंधळ होतो. Because grace is given to the one who don't deserve, right? But here it says grace is given to the one who is humble. पहा, त्या व्याख्येनुसार काय, ज्या व्यक्तीची लायकी नाहीये, योग्यता नाही, त्या व्यक्तीला देण्यात आलेली म्हणजे कृपा. परंतु इथे 6वं वचन काय सांगते की परमेश्वर नम्र जनांना अधिक कृपा देतो. And that too more grace. And AMP says more and more grace. Now this scripture says, but he gives more grace, wherefore he says, God resists the proud, but he gives grace unto the humble. He gives more grace to the humble. So I start asking, Lord, you said grace is, I don't need to earn it, I don't need to deserve it, I don't need to merit it, but here you give me a condition that a person has to be humble to tap into your grace. The reason I asked that question is I did not understand the real meaning of the word humility. पहा, आता कृपा व्याख्या काय सांगते की आपली लायकी नसताना दिलेलं, परंतु इथे वचन सांगते की आपल्याला परमेश्वर नम्र लोकांना कृपा देतो. मग ज्या वेळेस मी हे वचन वाचते याच्यामध्ये दिलंय, अजून एकाचं भाषांतर पाहिलं, AMP मध्ये वचन सांगतो तो अधिक आणि अधिक कृपा देतो जे लोक नम्र आहेत त्यांना. मग हे नम्र लोक काय आहेत की ज्यांना परमेश्वर देतोय, म्हणजे माझी योग्यता नाही, माझी लायकी नाही, मला जमत नाहीये, परमेश्वर कृपा तर देतोय, परंतु तरी सुद्धा हे मला वचन समजत नाही. का? कारण नम्रता किंवा लीन होणं म्हणजे काय हे मला समजलं नाहीये. Now there is two more words you see, two words you see here. One is a proud person and one is a humble person. One is a proud person and one is a humble person. Now my understanding of a humble person and my understanding of a proud person, the understanding I received is from the world. And the world teaches real humility and real being, walking in pride or a proud person is extremely contradicting to what the word of God calls a person who's humble and a person who's proud. पहा, याकोब 4:6 मध्ये ह्या वचनामध्ये आपण 2 शब्द पाहतो की गर्विष्ठ आणि नम्र. पण गर्विष्ठ आणि नम्र म्हणजे काय, ह्या ज्या 2 शब्दांविषयी लिहिले. आपण ज्यावेळेस जगामध्ये जातो आपल्याला ह्या जगाने काय शिकवलंय, जगाने जो अर्थ सांगितला आहे की गर्व याला म्हणतात किंवा ह्या व्यक्तीला नम्रता म्हणतात, तर जी जगाची व्याख्या आहे नम्रतेची, ती व्याख्या परमेश्वर त्याच्या वचनामध्ये सांगत आहे ना की नम्रता म्हणजे काय, याच्या अगदी विरोधात आहे. Many times we think Christian life is living a perfect life. Yes, we want to go into a phase of perfectionism. I want to become more and more perfect. Correct? Actually, Christian life is not about becoming perfect. Okay, I'll complete it. Christian life is, I realize that I am imperfect, and every time I realize I am weak, I depend on God's power. So Christian life is a constant realization that I am not perfect and I need the Messiah, I need the Savior, I need His power, and that power is called grace. Christian life is not becoming perfect. Again, let me repeat that again and again so that drills inside of you. Christian life is not about living becoming perfect or living a life of perfectionism. In fact, Paul himself said, in my weakness I see His strength. That means he constantly realized that in his own, I am not strong, I am weak, I fall. But the grace of God gives me the power to overcome sin. पहा, आपण काय करतो की आपण जास्तीत जास्त परिपूर्ण परफेक्ट व्हायचा प्रयत्न करतो आपल्या जीवनामध्ये, आपल्या प्रत्येक गोष्टीमध्ये आपण नाही का परिपूर्ण होण्याचा प्रयत्न करतो. परंतु देवाचं वचन काय सांगतं की आपण परिपूर्ण नाहीये, माझ्यामध्ये कमजोरी आहेत, माझ्यामध्ये अशक्तपणा आहेत. ह्या ज्या वेळेस मी जाणून घेते की मी परिपूर्ण नाही आणि मला सतत आणि सतत देवाच्या वचनाची गरज आहे, देव परिपूर्ण आहे, मी परिपूर्ण नाहीये, देव योग्य आहे, माझ्यामध्ये कमजोरी आहे, ह्या ज्या वेळेस मी जाणून घेते आणि देवाच्या त्या
कृपेला ज्यावेळेस मी स्वीकारते त्यावेळेस देवाच्या त्या कृपेमध्ये, त्या परिपूर्णतेमध्ये मी चालत असते. म्हणून पौल सुद्धा म्हणतो की ज्यावेळेस मी अशक्त आहे त्यावेळेस देवाची कृपा मला सशक्त करते. मला तुम्हाला हे परत आणि परत सांगू दे, जेणेकरून हे तुमच्या मनामध्ये बसेल, तुम्ही हे समजून घ्याल की आपल्याला हे सतत जाणून घेतलं पाहिजे की मी माझ्या कुवतीने मी परिपूर्ण नाहीये, मी योग्य नाहीये, परंतु देवाची कृपा मला पाहिजे. देव परिपूर्ण आहे, त्याची कृपा मला परिपूर्ण करते. Praise God. You know, there is a misunderstanding of grace. पहा, कृपेविषयी ना गैरसमज आहे. And the misunderstanding of grace is somehow people think that grace is a license for me to sin. आणि कृपेविषयी लोकांचे काय गैरसमज आहेत माहिती? लोकांना वाटतं कृपा मला मिळाली आहे म्हणजे पाप करण्यासाठी मला एक लायसन्स किंवा अधिकारच मिळाला. I can live however I want. The grace of God is available for me. मी मला पाहिजे तसं जगेन कारण देवाची कृपा तर माझ्यासाठी आहे. That is a misinterpretation or misunderstanding of what really grace is. आणि कृपा म्हणजे काय ह्याचं नाही का सगळ्यात चुकीचा अर्थ किंवा चुकीचं जर भाषांतर असेल ना तर हे आहे. Grace has never approved sin as good. Grace has never said because I am under grace doesn't mean sin has become good now. पहा, कृपेने कधीच नाही का पापाला चांगलं सांगितलं नाहीये. पाप चांगलं आहे असं नाही. पापामुळे नाही का पाप जास्त वाढताय म्हणून कृपा चांगली आहे असंही नाहीये. Somehow that kind of understanding is coming that if I am under grace then sin has no more issue. No. Sin is sin. Whether in the old covenant or in the new covenant, sin is sin and sin is dangerous, sin is deadly and sin has consequences and sin will always result in destruction. But the difference is, in the old covenant there is sin, but I did not have power to overcome sin. In the new covenant, there is sin, but now the grace of God is the power of God that has enabled me to overcome sin. In the Old Testament, I have to overcome sin with my own ability. I don't have that ability. The Lord demanded me to live in God's standard, but the problem is I did not have the power. But in the new covenant, I am born again and I have the Holy Spirit, and now I have God's ability to overcome sin, not with my ability. That's the difference. And now I'm not overcoming because of my own, because I prayed, I did this, I did that. No, only because I believe in what He has done for me. Praise God. Praise the Lord. पहा, कृपा म्हणजे काय? ज्यावेळेस मी कृपा म्हणते तर याचा अर्थ काय? परमेश्वराने मला तो अनुग्रह दिला आहे. मग याचा अर्थ असा होत नाही मग जुना कृपेमुळे नाही का पाप करू शकतो असं कधीच होत नाही. जुना करार असू दे किंवा नवीन करारात पाप हे पापच आहे. पाप वाईट आहे, पाप भयानक आहे, पाप मृत्यूदायक आहे, पाप हे वाईटच आहे. मग ते जुन्या करारात असू दे किंवा नवीन करारात. जुन्या करारामध्ये काय व्हायचं की मला माझ्या कुवतीने, माझ्या ताकदीने नाही का त्या पापावर विजय मिळवावा लागत होता आणि मला देवाच्या योग्यतेपर्यंत जावं लागत होतं. परंतु ज्यावेळेस आपण नवीन करारात येतो, नवीन करारामध्ये येशू ख्रिस्ताने जे काम पूर्ण केलेलं आहे, येशू ख्रिस्ताने जे सर्व पूर्ण केले त्या गोष्टीद्वारे काय झालंय की मला आता ती कृपा मिळाली. येशू ख्रिस्ताने पूर्ण केलेल्या कामाद्वारे मला जी कृपा मिळाली त्याद्वारे मला आता शक्ती मिळाली की मी त्या योग्यतेपर्यंत जाऊ शकते. माझ्या योग्यतेमुळे नाही तर देवाच्या योग्यतेमुळे. आता नवीन करारात मला काम करण्याची गरज नाही, परंतु पाप हे वाईटच आहे. As we already saw, a humble person is the one who is going to tap into the grace of God. Humility is the key to see this power of God manifest in our life. Now the world, I'm repeating, the world will never teach me what is true humility. What I learned from the world, humility is not humility. And what I learned in the world, pride is not pride. If I want to understand what is true humility, what is true humbleness, what is true to be in pride, I have to come to the scripture. And the word of God teaches me what is to be really humble. To be humble means to be God dependent and God centered. To be in pride means to be self dependent and to keep me in the center. पहा, आता कृपा म्हणजे काय आहे
की देवाने मला ती कुवत दिली आहे आणि मला योग्य ठरवलं आहे. आणि वचन काय सांगतं की नम्र लोकांवर परमेश्वर अधिक कृपा करतो, लीन लोकांवर. पण जर मी जगात गेले तर जगाकडून आपण जी डेफिनेशन, जी व्याख्या शिकलोय की ह्याला म्हणतात नम्रता, नम्र लोक म्हणजे असं, जगाची व्याख्या आणि परमेश्वराचं वचन हे पूर्णपणे विरोधात आहे. देवाचं वचन जे नम्रता सांगतं ते जगासारखं नाही आहे. म्हणून आता मला कसली गरज आहे की मी जगाकडून जे शिकले त्या नम्रतेत मला चालायचं नाहीये. कारण वचन काय सांगतं, मला पुन्हा एकदा सांगू द्या की परमेश्वर नम्र लोकांवर कृपा करतो असं वचन सांगतं. मग ही नम्रता काय आहे ती आपल्याला जाणून घ्यायची आहे. Praise God. Okay. God gives more grace to the humble, right? A humble person is a person who is God dependent. A proud person is self dependent. Let's go to Galatians 5:4. By the time you can translate. पहा वचन काय सांगतं की एखादं नम्र व्यक्ती म्हणजे काय. नम्र व्यक्ती म्हणजे जी देवाकडे लक्ष केंद्रित करते, देवाच्या वचनावर लक्ष लावते. आणि गर्विष्ठ व्यक्ती म्हणजे कोण आहे, ती स्वतःविषयीच विचार करत राहते. आपण पाहूया गलती करास. Okay, this is one of my favorite scripture. Okay, God says He resists the pride and He gives more grace to the humble. He gives more grace to the humble and He resists the pride. Now remember, the Bible also says God loves the sinner and He hates sin. That means God is not against the person, but He is against the pride in that person. God resists. The meaning of the word resist means to fight actively. That means God is actively fighting against that pride in me, because I'm going to make a statement which is very important. Because it is not sin that separates us from God, it is actually pride that separates us from God. पहा वचन काय सांगतं की परमेश्वर गर्विष्ठांचा विरोध करतो आणि नम्र जनांवर दया करतो. मग गर्विष्ठ म्हणजे काय आणि नम्र म्हणजे काय. पहा वचन काय सांगतं की परमेश्वर नम्र किंवा लीन लोकांवर दया करतो. आणि वचन एके ठिकाणी असंही सांगतं की परमेश्वर जो आहे ना तो पापी लोकांवर प्रेम करतो परंतु पापाचा तिरस्कार करतो. मला हे सांगू द्या, मी इथे विधान करेल की परमेश्वर ज्यावेळेस म्हणतो की तो पापी लोकांवर प्रेम करतो तो त्या व्यक्तीवर प्रेम करतो, परंतु त्या व्यक्तीचं जे पाप आहे त्याला तो स्वीकारत नाही. आणि जेव्हा वचन सांगतं की परमेश्वर गर्विष्ठांचा विरोध करतो, विरोध करणं म्हणजे काही, परमेश्वर सामना करतो. परमेश्वर सक्रियतेने त्या व्यक्तीमध्ये, त्या माणसामध्ये जो गर्व आहे, जो अहंकार आहे त्याच्याशी लढतो. त्या अहंकाराला, त्या गर्विष्ठपणाला परमेश्वर नाकारतो. Okay, I'll repeat what I said. Okay, it is not sin that separates us from God, it is actually pride that separates us from God. In fact, every sin root is pride. Okay, but why I'm saying it is not sin that separates us from God but pride, because when a person is in sin, he or she cannot overcome that sin with his own ability. He needs grace. So when I am in sin, I need His power. That's when I need Him. The deception of the devil is, if there is sin in you, God cannot accept you. God cannot accept you. That's why when Adam committed sin, the first thing is he hid himself. Actually, it is not sin that is dangerous. It is moving away from God that is dangerous. And that separation is pride. What keeps me away from God is pride. Are you understanding? If I see weakness in my life, if I am struggling in my life, if I see sin in my life, then I cannot overcome. And God, just like how you have a son or daughter and you see them struggling, as a father, as a mother, you want to help your child, right? In the same way, when there is sin in my life, when there is weakness in my life, when I'm struggling, my Father wants to help me. That's why grace is God's willingness. He is willing to give me His power, His ability, His anointing, and that is His grace, which I don't deserve. And that power, His willingness to give His power is what is going to give me the ability to overcome that sin.
But what is stopping me from tapping into that power is pride. Hallelujah. पहा, मी पुन्हा एकदा हे विधान करेल की पाप एखाद्या व्यक्तीला देवापासून वेगळं करत नाही तर गर्व करतं. खरं पाहता सगळ्या पापाचं कारण काय आहे? गर्व, अहंकार. तर पापामुळे एखादी व्यक्ती देवापासून वेगळी होत नाही त्या अहंकार किंवा गर्वामुळे होते. कारण हा जो गर्व आहे तो त्या व्यक्तीला त्या नम्रतेमध्ये चालू देत नाही. मी तुम्हाला हे सांगते, पहा, हेच आदामासोबत झालं होतं. ज्या वेळेस पाप झालं त्यावेळेस आदामाने काय केलं की तो देवापासून लपला. तो का देवापासून लपला? कारण त्याच्यामध्ये ती भीती आली होती. त्याची सगळ्यात मोठी चूक काय झाली होती की तो परमेश्वरापासून लपला. ज्यावेळेस आपण आपल्या मुलांना पाहतो एखाद्या गोष्टीचा नाही का संघर्ष करताना, सामना करताना ते जर कमजोर पडले असेल तर आपल्याला वाटतं अरे ते खूप सामना करतायत, ते कमजोर पडतात, आपण जाऊन त्यांना मदत करावी. मग तसंच परमेश्वराचं आहे. मी माझ्या स्वतःच्या कुवतीने त्या पापातून बाहेर पडू शकत नाहीये. पाप माझ्याकडून होत आहे आणि कृपा मला त्या पापातून बाहेर पडण्यासाठी मदत करते. परंतु हा जो गर्व आहे ना, हे सगळ्या पापाचं कारण आहे. त्या मुलाला जसं आपण मदत करायला जातो तसं परमेश्वराचं काय होतं? परमेश्वर सुद्धा आपल्याला त्या पापामध्ये, त्या त्रासामध्ये पाहू शकत नाही आणि परमेश्वर सुद्धा एखाद्या वडिलांसारखा पळत येतो, त्याची कृपा आपल्याला देतो. त्या कृपेद्वारे त्या आपण पापातून त्या बाहेर पडू शकतो. म्हणून कृपा म्हणजे काय? परमेश्वराची इच्छा, त्याची योग्यता तो मला देत आहे की त्या पापातून मी माझ्या शक्तीने नाही बाहेर पडू शकत आहे, पण देवाच्या कृपेची मला गरज आहे त्या पापातून बाहेर पडण्यासाठी. Hallelujah. You know, the wrong understanding is if I overcome sin, God will accept me, correct? If I live a good life, then God will accept me. But we fail to realize that God is willing to use His power so that I can overcome sin. I need God. Without Him, I cannot overcome my weakness. Without Him, I cannot overcome my struggle. Without Him, I cannot overcome sin. Now, God is willing to use His power, His ability, His authority on my behalf, which I don't deserve. But what is stopping me to tap into His power is pride. That's why God is actively fighting against not sin, but He is actively fighting against pride, because He knew He is willing to give His power for me. But what is separating me from Him is pride, so that He is fighting against pride, so that now I can go close to Him. पहा, आपल्याला काय वाटतं? मी चांगली कामं करेन, मी नाही का चांगलं वागेल, मी पुण्य कमवेल म्हणजे परमेश्वर माझा स्वीकार करेल. परंतु हे चुकीचं आहे. आपण चांगलं वागल्याने परमेश्वर स्वीकार करेल असं नाही. मला काही चांगलं करायची गरज नाहीये, तर परमेश्वराने सर्व काही चांगलं केलेलं आहे. कोणती व्यक्ती देवाच्या त्या कृपेमध्ये प्रवेश करू शकते? जी व्यक्ती नम्र आहे ती. मग इथे मला हे जाणून घ्यायचंय की मी तर कमजोर आहे, मला नाही जमत आहे त्या पापातून बाहेर पडण्यासाठी, म्हणून परमेश्वर त्याची कृपा देतोय. आणि परमेश्वर जाणून बुजून माझ्यामध्ये जो गर्विष्ठपणा आहे ना, त्या गर्विष्ठपणाचा सामना करतोय. परमेश्वर माझ्याशी भांडत नाहीये, माझ्याशी लढत नाहीये. तर बायबल सांगतं माझा जो गर्विष्ठपणा किंवा अहंकार किंवा मीपणा आहे ना, ती गोष्ट देवाच्या कृपेमध्ये मला जाऊ देत नाही, ती कृपा मला स्वीकारू देत नाहीये. म्हणून परमेश्वर पापाचा सामना करत नाही, तर माझ्यामधला जो अहंकार आहे त्या अहंकाराचा परमेश्वर सामना करतोय. परमेश्वर सक्रियतेने त्या वाईट गोष्टीशी माझ्यातून लढतोय, जेणेकरून जेव्हा तो अहंकार निघून जाईल, मी नम्र होईल, मी देवाच्या कृपेमध्ये प्रवेश करू शकेन. When you hear the definition, to be humble is God-centered, to be in pride is self-centered. It looks so simple, but it is not. To be a proud person, pride means to be God-centered. Humble means to be God-centered, and pride means to be self-centered. But actually, there is depth in this. Christ is become of no effect. Now, Christ means Christ is willing. Christ is willing to use His power, His ability, His anointing, His love, and His power, His ability, His love, His authority has become no effect. Christ is become of no effect unto you, to whosoever of you are justified. Now we are going to learn this, okay, this word. Justified by law. When you understand this, you understand what is really to be in pride, okay? Whosoever of you are justified by law,
you are fallen from grace. Now grace is unmerited, unearned favor of God. But you and I can go to a place where we fall from that grace, we fall from that power, we fall from that ability, we fall from the anointing which is given to us freely. And this scripture says, who is the one who falls from grace? Who is the one where Christ has become no effect? The one whosoever who is justified by the law. पहा, आपण काय करतो की नाही का, मी चांगली कामं करेन, मी चांगलं वागेल, मी देवाला खुश होईल, म्हणजे देव माझा स्वीकार करेल, असं आपण आपल्या कृतीवर ती कृपा मिळवायचा प्रयत्न करतो. परंतु कृपेची व्याख्या काय आपण पाहिली की देवाची इच्छा आहे, त्याचा अधिकार, त्याचं प्रेम, परमेश्वर त्याची कुवत आणि त्याचा अभिषेक तो त्याच्या इच्छेने आपल्यासाठी वापरणार आहे. मग जर आपण इथे पाहिलं, हे 4थं वचन काय सांगत आहे की ख्रिस्त त्या लोकांसाठी आता काही उपयोगाचाच राहिला नाही, किंवा ख्रिस्ताबरोबर, येशू बरोबरचा त्या लोकांचा संबंध नाहीसा झालाय. कोणत्या लोकांचा संबंध? तर जे लोक नियमशास्त्राने नियम पूर्ण करून नीतिमान ठरू पाहत आहेत, आणि जे लोक नियमशास्त्राने नीतिमान ठरायचा प्रयत्न करतात ते काय झालेत? ते कृपेपासून पडलेले आहेत. म्हणून इथे वचन काय सांगतं, जर मी नियमशास्त्रानुसार स्वतःला योग्य ठरवते, मी नीतिमान ठरायचा प्रयत्न करते, तर मी कृपेपासून पडलेली आहे, मी कृपेमध्ये जाऊच शकत नाही, आणि माझा ख्रिस्ताबरोबरचा संबंध नाहीसा झालेला आहे. If you understand this word, then you will understand the scripture. So let us go into this and learn what is this. Justified by the law. I don't know what word is there. जर तुम्हाला समजलं की इथे शब्द सांगतं की तुम्ही नियमशास्त्राने नीतिमान ठरू पाहता, नियम पूर्ण करून जर तुम्ही नीतिमान ठरू पाहता, righteous, right? Righteous. Okay, it's more easy now for me. Now, justified by the law means I am righteous based on my performance. That's why that is exactly what it is there, right? Yes. Justified by the law means I am righteous based on my performance. पहा, आपण काय करूया, इथे जे वचन सांगतं की नियमशास्त्राने नीतिमान ठरू पाहता, नियमशास्त्राने नीतिमान ठरणं म्हणजे काय हे आपण पाहूया. नियमशास्त्राने नीतिमान ठरणं म्हणजे मी कसं प्रदर्शन करतोय, मी किती चांगलं काम करते, माझ्या कृतीवर मी ते नीतिमत्व किंवा मी नाही का ते चांगल्या गोष्टी मिळवायचा प्रयत्न करते, म्हणजे मी किती चांगले यावर मी स्वतःला महत्त्व देते, याचा अर्थ नियमशास्त्राने नीतिमान ठरणं. Okay, now let's even break more smaller. Let's see the word law, L-A-W, law. Now this law is speaking about the law of Moses. It's speaking about the law of Moses. Now when you see the law of Moses, the law came through Moses, the Bible says, correct? Grace came through Jesus Christ. Law came through Moses. Now when you see law, the law tells me that I have to keep all the law, and when I keep all the law, then I am justified based on the law. पहा, हे जे आहे ना, I am नियमशास्त्र, righteous because I kept all the law. नियमशास्त्राने नीतिमान ठरू पाहणं, ह्याला आपण अजून छोटं छोटं करून आपण समजून घेऊया. नियम किंवा लॉ याचा अर्थ काय आपण समजूया. पहा, इथे जे नियम म्हणण्यात आले ना, तर ते कोणते नियम? जे परमेश्वराने मोशेला दिले होते. मोशेला नियमशास्त्र देण्यात आलं. वचन सांगतं, कृपा ही येशू ख्रिस्ताद्वारे प्रगट झाली, परंतु परमेश्वराने मोशेला नियमशास्त्र दिले होते. नियमशास्त्र दिले होते म्हणजे की जर तुम्ही ते नियम पाळले, तुम्ही ह्या गोष्टी केल्या, तर तुम्हाला ते आशीर्वाद मिळतील. याचा अर्थ नियम पूर्ण करणं. Now, the mindset, a law mindset is, if I keep the law, then I'm approved in God's eye. I receive God's favor. That means I have right standing with God based on my action. नियम पूर्ण करणं याचा अर्थ काय? म्हणजे नियमशास्त्राने ज्यावेळेस आपण नीतिमान धार्मिक राहायचा प्रयत्न करतो, त्याचा अर्थ काय होतं की हे असे नियम देण्यात आलेत, आणि जेव्हा मी एक एक नियम पूर्ण करते, त्यावेळेस मी देवाची धार्मिकता किंवा मी नीतिमान ठरते. याचा अर्थ मी हे नियम जर पूर्ण केले नाही तर मी नीतिमान ठरवण्याच्या योग्यतेची लायकीची नाही आहे. पण जेव्हा मी हे सर्व दिलेले नियम पूर्ण करते, त्यावेळेस मी नियम पूर्ण केलेत माझ्या कुवतीने, माझ्या शक्तीने, म्हणून मग मी ते नीतिमत्व मिळवते. त्याचा अर्थ नियमशास्त्राद्वारे नीतिमान ठरणं.
Maybe you might say, no, I am not under law. I don't follow the 10 commandments, or I am not following the 600 commandments. You shall not do, you shall not do, you shall not do. Maybe we may not say, or we may not use the terminology of law of Moses or 10 commandments or 600 commandments, but we still have the mindset of the law. पहा, कदाचित तुम्ही म्हणत असाल की नाही आम्ही तर काही मोशेने दिलेल्या नियमशास्त्राच्या अधीन नाहीये. कदाचित तुम्ही असं बोलत असाल, आम्ही तो जुना करार पाळत नाही, आम्ही नाही का ते मोशेने दिलेले 10 नियम किंवा त्याने नाही का जे 600 नियम सांगितले त्या पूर्ण पुस्तकात ते आम्ही फॉलो करत नाही, आम्ही ते पूर्ण करत नाही. परंतु जरी तुम्ही मोशेचं नियमशास्त्र पाळत नसाल, पण जर तुमची विचारसरणी असेल, मी जर हे केलं तर प्रभू मला देईल, मी जर असं हे वागलो तर प्रभू मला आशीर्वादित करेल, असं जर तुम्ही विचार करत असाल तर तुम्ही ते नियमशास्त्राधीनच आहात, नियमशास्त्र पाळणारेच आहात. Now you might be thinking, what is this has to do with pride? मग तुम्हाला वाटेल की हे नियमशास्त्र आणि ह्या गोष्टीचा अहंकार, गर्व ह्याच्याशी काय संबंध? That's why I said, if you have to understand what is really to walk in pride, you can only understand through the scripture, because the only thing that keeps me away from the grace of God is pride. And this scripture says, when will a person fall from grace? When he is justified by the law. That means a person who is justified by the law is having a mindset, and that mindset is actually walking in pride. I'll explain to you. Even if you don't understand, don't worry, I'll explain to you. पहा, इथे वचन काय सांगत आहे की परमेश्वर गर्विष्ठ लोकांचा विरोध करतो, आणि म्हणून गर्विष्ठपणा किंवा अहंकार ह्या गोष्टीचा कृपेशी संबंध आहे. का संबंध आहे? कारण हा जो गर्व आहे ना, ही जी घमंड किंवा गर्व आहे, हा गर्व काय करतोय? देवाच्या त्या कृपेमध्ये तुम्हाला जाऊ देत नाही, ती कृपा स्वीकारू देत नाही. जोपर्यंत तुम्ही त्या गर्वामध्ये चालता तर काय होते? त्या कृपेद्वारे तुम्ही ते सामर्थ्य स्वीकारू शकत नाहीये, त्या कृपेचा स्वीकार करता येत नाही, आणि म्हणून परमेश्वर गर्विष्ठ लोकांचा विरोध करतो. आणि म्हणून काय झालंय की जे लोक गर्विष्ठपणाने चालतात, जे नियमशास्त्रामध्ये चालतात, ते कृपेपासून पडलेले आहेत, त्यांना कृपा मिळाली नाही. मी तुम्हाला अजून जास्त स्पष्ट करून सांगेन. You know, many times we think Christ has become no effect in my life. I don't see the power of God. I don't see the grace of God because of sin. But this scripture says Christ has become no effect in your life, and we fall from grace because we are trying. Whosoever of you are justified by the law. That means this is connected to pride. This is connected to pride. I'll explain to you now. Justified by the law, maybe you and I are not saying that, we are not speaking about the law of Moses, or we are saying I'm not in the old covenant, I'm in the new covenant, but we all have the mindset of the law. For example, mommy tells or daddy tells the son, you get first rank in your class, I'll get this toy for you. Now what are you telling your child? If you score first, then you will be rewarded for your performance. That is law mindset. Correct? Your reward is based on your performance. If you get 0, will you get love or you'll get bashing? That means I receive love or I receive acceptance based on my performance. That is law mindset. Now, whenever we go to God, maybe we may not say I'm under law, I'm in the old covenant, but we have the same mindset when we go to God. Because how many times you made the decision, okay, every day I'm going to read at least one chapter, okay? After 1 week, you feel so good because you read all the days you continuously read one chapter. On the 11th day, you did not get time, or you were busy, or you had too many other jobs, you did not read. Immediately you feel God is not pleased with me because today I did not read my one chapter. I made a decision every day 3 o'clock I have to get up, or 4 o'clock I have to get up because the Bible says early in the morning. Now one day I slept and I got up at 8 o'clock. Now what do I think? My relationship with God is based on my performance. That is a mindset of law. I think now when the word says justified by the law means I am righteous based on my performance. Justified by the law means I'm righteous. I have righteous. The meaning of the word righteous means to have right
standing with God. I have right standing with God based on my performance, because law means the Lord demands me to do this. That means I have to perform. Maybe I'm not doing do not steal, do not kill, but I have to read Bible this many hours, I have to pray in tongues for this many hours, I have to go to church, I have to do this, I have to do that. If I do all these things, then I feel I have right standing with God based on my performance. So God's power is going to manifest in my life based on my performance. Now, what this has to do with pride? Pride is to be self-dependent, self-centered. That means my dependency is on me, not what Jesus did for me on the cross. पहा, बरेच वेळा आपल्याला असं वाटतं की जसं वचन सांगतं ना की ख्रिस्ताचा तर आता माझ्या जीवनामध्ये काही उपयोग नाहीये, मी तर कृपेपासून पडलेलं आहे, असं आपल्याला ही गोष्ट जाणवते. आपल्याला वाटतं की खरंच मला तर ख्रिस्त आता काही फायद्याचा नाहीये, माझ्या जीवनात कृपा काम करत नाहीये का, कारण मी पाप करतोय. परंतु इथे वचन काय सांगतं की ख्रिस्त आता तुमच्यासाठी संबंधित नाहीये, कारण जे तुम्ही नीतिशास्त्राद्वारे नीतिमान ठरू पाहता, म्हणजे जे तुम्ही नियमशास्त्राद्वारे नीतिमान ठरू पाहता, त्या लोकांचा ख्रिस्ताबरोबरचा संबंध नाहीसा झालाय. ते लोक कृपेपासून पडले, तुमच्या पापामुळे नाही. तुम्हाला वाटतं पापामुळे तुम्हाला कृपा मिळत नाहीये. भले तुम्ही म्हणत असाल नाही मी तर नवीन करारात चालतो, मी तर जुना करार नाहीच पाळत, मी काय मोशेचा आज्ञा पाळत नाही. परंतु जर तुमची विचारसरणी तशी असेल तर तुम्ही अजूनही नियमशास्त्र फॉलो करताय किंवा पाळताय. उदाहरणार्थ, समजा तुमच्या मुलांना तुम्ही सांगता की जर तू परीक्षेमध्ये नाही का पूर्ण मार्क्स मिळवले, पहिला आलं तर आम्ही तुला ही वस्तू भेटवस्तू देऊ किंवा ते गिफ्ट देऊ. ज्या वेळेस आपण आपल्या मुलांना म्हणतो की तू जर चांगले मार्क्स मिळवल्यावर मी ती वस्तू देईल, याचा अर्थ काय होतो? जर त्या मुलांनी ते चांगले मार्क्स मिळवले नाही, ते मुलगा ते लेकरू फेल झालं, तर त्या मुलाला ते मिळणार नाही. याचा अर्थ ते बाळ ते लेकरू जेव्हा चांगली कामगिरी करणार तेव्हा ती वस्तू त्याला मिळणार. ज्यावेळेस ती चांगली कामगिरी करणार नाही त्यावेळेस आपण ती वस्तू तर देणार नाही, आपण ओरडू किंवा त्या लेकराला मारू. तसंच आपल्यासोबत होतं. आपण बरेच वेळा ठरवतो की मी नाही का आठवडाभर नाही का रोज मी 1 अध्याय बायबलमधलं वाचणार, असं आपण ठरवतो. आणि आठवडाभर नाही का आपण वाचतो. 10 दिवस झाले आपण रोज जसं ठरवलंय तसं वाचतो. आपल्याला खूप चांगलं वाटतं, मी 10 दिवस देवाला खुश केले कारण मी रोज 1 अध्याय वाचतोय. परंतु काही कारणाने समजा 11व्या दिवशी असं झालं की ते मी अध्याय वाचत नाही, मला बायबल वाचायला टाइमच मिळाला नाही, तर काय होतं? लगेच मला वाटायला लागतं माझ्यावर आज देव रागावला असणार आहे, देव माझ्याविषयी खुश नाहीये का, कारण मी देवाला शब्द दिला होता की मी रोज 1 अध्याय बायबलचा वाचणार. 10 दिवस मी पाळलं पण 11व्या दिवशी मला जमलं नाही. आणि ह्याचा अर्थ काय? आपण स्वतःच्या कृतीने स्वतःच्या कामगिरीने आपण धार्मिक ठरू पाहतोय, नीतिमान ठरू पाहतोय. आपल्यासाठी धार्मिकता म्हणजे धार्मिकता किंवा नीतिमत्व याची व्याख्या काय माहितीये का? की देवासोबत आपलं योग्य उभं राहणं. देव जसं आहे त्या देवाच्या स्टँडर्डमध्ये त्या देवाच्या योग्यतेमध्ये उभं राहणं. पण आपण काय म्हणतो? धार्मिकता म्हणजे मी वेळेत चर्चला जाणार, मी बायबल वाचणार, मी स्तुती आराधना करणार. आपण ठरवतो मी रोज सकाळी 3 वाजता उठून प्रार्थना करणार, कारण बायबल सांगते की पहाटे उठून देवाची आराधना केली पाहिजे. आणि मग आपण ठरवतो की मी 3 वाजता उठणार, मी रोज देवाची प्रार्थना करणार, परंतु ते होत नाही. आणि ज्यावेळेस 3 वाजता उठून मला ते करायला जमत नाहीये, तर मग आपल्या मनात कसे विचार येतात? देव आता माझ्याविषयी खुश नाहीये, देवाला आता माझा राग आला असणार आहे, मी देवाला खुश नाही ठेवू शकत आहे, म्हणून कदाचित मला कृपा दिसत नाहीये, मी देवाला शब्द दिलेला पूर्ण करू शकत नाहीये, मी कमी पडतोय, म्हणून त्या कृपेचा मला उपयोग होत नाहीये किंवा ती कृपा ते आशीर्वाद माझ्या जीवनात दिसत नाही, असं आपल्याला वाटतं. परंतु तसं नाहीये. ज्या वेळेस मी काय करते याच्यावर मला वाटतं की देव मला कृपा देतो, याचा अर्थ मी अजूनही नियमशास्त्रानुसार चालते. कारण नियमशास्त्रामध्ये ज्यावेळेस तुम्ही नियम पूर्ण करता तेव्हा नीतिमान ठरता. परंतु कृपा काय सांगते? परमेश्वर इथे वचन सांगतं की ख्रिस्ताचा नियमशास्त्र जे लोक नाही का फॉलो करतायत त्यांच्यासोबतचा संबंध नाहीसा झालाय, कारण त्यांना कृपा उपयोगाची नाहीये. ज्यावेळेस मी नियमशास्त्रानुसार नाही, म्हणजे मी 3 वाजता नाही उठत आहे, मला नाही का वचन वाचायला वेळ नाही मिळाला, तरी सुद्धा ह्या गोष्टीवर माझा आणि देवाचा संबंध टिकून आहे का? नाही. मी काय करते त्यावर नाही, तर देवाने त्याची जी कृपा दिली आहे त्याद्वारे मी कसंही वागू दे, भले एखादं काम करायला मी कमी पडते, परंतु देवाची कृपा आहे ती गोष्ट करण्यासाठी मला अनुग्रह देते. तर
नियमशास्त्रानुसार नीतिमान ठरणं म्हणजे नियम पूर्ण करणं, मी केलं तर देव देणार ही विचारसरणी असणं. पण जेव्हा मी याच्यातून बाहेर पडते की मला नाही जमत आहे, पण मला माहिती आहे देव माझ्यावर प्रेम करतो आणि देव मला सर्व गोष्टी देतो, याचा अर्थ कृपेच्या अधीन असणं. Praise God. Now what is that? Tapping into God's grace, His ability. Her ability or His ability? His ability. That's why you could see there's an anointing. It's not coming from the mind, it's coming from the heart. Praise God. Okay, now we will see an example from the Bible, okay, so that we understand what is this to be justified by the law. Because if you understand this, then you understand pride. And as you saw already, only by pride comes contention. Only by pride comes strife. If you don't understand the root, then you don't understand the fruit. The fruit is I am walking in strife. But the reason why am I walking in strife is because I am in pride. And if I want to understand what is really to be in pride, then only the word of God teaches me. And that is the only thing that the reason why I fall from the grace of God. In other way, the key for me to see the grace of God manifest, the power of God manifest, is humility. Praise God. Okay. If you see in Luke chapter 15, can you put the first verse? Now this is very well known. Sometimes what we know very well is dangerous. You know why? You know it so much that you don't know the value of it. Correct? Praise God. That's why when you study the word, you have to study as if you are studying it for the first time. This is the parable that Jesus gave about the prodigal son. Correct? And we call it as prodigal son. But actually, the reason I go to verse 1 before you come to 15, which verse was that? Where you came? Prodigal son verse? 11. Okay. But we are not coming there now. First verse. Now, the reason why I took first verse is, to whom is Jesus giving this parable? We might think Jesus is speaking to the sinners. Is Jesus speaking to somebody? The parable was spoken to somebody? A congregation? Actually, we might think Jesus is preaching this to the sinners. But if you go to verse 1, you will understand Jesus did not preach this to the sinner or to the congregation. You know to whom he was saying this parable? Then drew near unto him all the publican and sinners for to hear him. Now see this. And the Pharisees and scribes murmured, saying, This man receives sinners and eateth with them. And he spoke this parable to them. He did not give this parable to the sinners. He gave this parable to the Pharisees and the scribes. Jesus is speaking or giving this parable, especially when Paul writes, he is targeting the Corinthians. He is targeting, right? Galatians. He is specifically targeting. In the same way, Jesus is specifically speaking as an answer, because the Pharisees were murmuring. Where is that? They murmured. And the Pharisees and the scribes murmured, saying, This man receives sinners and eats with them. And Jesus is answering the Pharisees. That means the parable of the prodigal son was not to the prodigals. It was to the Pharisees and the scribes. It was the answer for the murmur. पहा, आपण जे सुरुवातीचं वचन पाहिलं की परमेश्वर गर्विष्ठांचा विरोध करतो आणि नम्र जनांवर तो कृपा करतो. आणि जे लोक नियमशास्त्राने नीतिमान ठरू पाहतात, तर आपण पाहूया की नियमशास्त्र काय आहे. आपण पाहूया लूक याचा 15वा अध्याय. याच्यामध्ये जो उधळा पुत्राचा जो नाही का दाखला येशूने सांगितलाय, ते आपल्या सगळ्यांना खूप चांगलं माहिती आहे. पण जी गोष्ट आपल्याला रोज सोपी सहज वाटते ना, ती गोष्ट आपण सहज घेतो आणि आपल्याला त्यामागचा अर्थ समजत नाही. त्यामुळे नाही का, जेव्हा पण आपण कुठली गोष्ट वचनातून ऐकू, तर ते पहिल्यांदा ऐकतोय, काहीतरी शिकतोय असं समजून ऐका. भले ही गोष्ट उधळ्या पुत्राची माहिती आहे, परंतु
जर लूक याचा 15वा अध्याय आणि जर पहिलं वचन पाहिलं त्याच्यामध्ये दिलंय, सर्व जकातदार व पापी लोक येशूचं ऐकायला त्याच्या जवळ येत होते. सर्व जकातदार आणि पापी लोक. दुसरं वचन सांगतं, तेव्हा परुषी व शास्त्री या उभयतांनी अशी कुरकुर केली की पापी लोकांचा स्वीकार करून हा येशू त्या लोकांसोबत जेवतो. तर ज्यावेळेस येशूचं ऐकायला पापी लोक, जकातदार लोक आली आणि इकडे काय झालं, शास्त्री आणि परुषी लोक सुद्धा आली जे वचनाचा अभ्यास करणारे होते आणि त्या लोकांनी कुरकुर करायला सुरुवात केली. ते लोक बडबड करू लागले, अरे हा पापी लोकांसोबत जेवतो, येशू तर नाही का जकातदार लोकांसोबत जेवतोय. त्या लोकांना हे चुकीचं वाटलं. पहा, पौल ज्यावेळेस पत्र लिहायचा तो नाही का एका विशिष्ट लोकांना नाही का तो नेमून धरायचा. तो गलतीकरास बोलायचा तर त्या लोकांविषयी तो उद्देशायचा. तो ज्यावेळेस नाही का करंतीकरांना बोलायचा तर करंतीकरांच्या लोकांना तो सांगायचा की काय चुकतं आणि काय नाही. तसं इथे लूक 15वा अध्याय ना, जिथे येशू उधळ्या पुत्राचा दृष्टांत सांगतोय तो कोणाबद्दल सांगतोय माहिती, येशू जे शास्त्री आणि परुषी आहे त्या लोकांना सांगतोय. आपल्याला हे सहज सोपं वाटतं, पण जर आपण हे वचन वाचलं तर कळेल की तेव्हा परुषी आणि शास्त्री यांनी कुरकुर केली की येशू पापी लोकांसोबत जेवतोय, जकातदार लोकांसोबत जेवतोय. आणि मग येशू पुढे जाऊन जेव्हा हा दाखला सांगतो, याचा अर्थ येशू कोणाला उत्तर देत होता, कोणाला उद्देशून बोलत होता, तर जे शास्त्री आणि परुषी, जे लोक नियमशास्त्रानुसार चालत होते आणि जे लोक नाही का येशूविषयी कुरकुर करत होते, त्या लोकांना उत्तर देण्यासाठी येशू उधळ्या पुत्राचा दृष्टांत सांगतो. Hallelujah. Okay, now I'm not going to go very deep. Okay, now if you see the prodigal son, he got attracted of the world and he found that in his father's house there is no enjoyment, but there is attraction outside. Now sin always gives pleasure, correct? Yes. But it's a bait. There is deception in the pleasure. Now the Bible says in the presence of God there is pleasure evermore. There is fullness of joy and there is pleasure evermore. That means only in the presence of God there is real pleasure, that is evermore. But the devil counterfeits everything that God gives. It is like, there is something called gold and there is something called imitation. Correct? But it's fake. So the devil also is promising to give pleasure, but actually it's not pleasure, it's deception. Now that's exactly how the prodigal son got attracted and got deceived, thinking that this sin, this world, the life in this world of going out and living like the world, having everything, all the pleasure, he is going to get the satisfaction. But it was a bait. Just like how you put a you have rat trap. Do you have rats in Pune? We know. You have rat trap. You have heard? Yes. Okay. उंदराला पकडायचं जाळं. Now you put a bait inside. Is that attractive for the rat? But actually, is it meant to give feast to the rat or to trap the rat? That's exactly how sin is. There is pleasure, but that pleasure is not to give you pleasure. The pleasure is to trap you. Correct? That's how deceiving sin is. And that's how the younger son got deceived, thinking he's going to get pleasure. But that pleasure, there is pleasure, but that pleasure is momentary. He gets the pleasure, but in exchange he loses his money, he loses his family, he loses his father, he loses his health, he loses his peace, and then he ends up in a place where he is eating the food of pigs. Now that is the condition of sin, and everyone have got into that trap. And none of us can come out of that with our own ability. That's why the grace of God is available for us. पहा, आपण इथे पाहतो हा जो उधळा पुत्र आहे त्याच्यामध्ये काय होतंय, हा जो त्या वडिलांचा धाकटा मुलगा आहे तो जगातल्या गोष्टींकडे आकर्षित होतो. जगातलं नाही का सगळं ते जीवनशैली, त्या गोष्टी त्याला आकर्षित करतात. ते पापाची जीवनशैली त्याला आवडते. पहा, पाप जे आहे ना ते नेहमी एक प्रकारचं सुख, एक प्रकारचं आकर्षण घेऊन येतं. पापामध्ये एक प्रकारचा आनंद, सुख आहे, पण ती एक फसवणूक आहे. कारण देवाचं वचन काय सांगतं स्तोत्रसंहितामध्ये की परमेश्वराच्या उपस्थितीमध्ये पूर्ण आनंद आहे आणि त्याच्या
उजव्या हातामध्ये सौख्य सदोदित आहेत. मग तुम्हाला जर खरा आनंद घ्यायचा असेल, पूर्ण आनंद घ्यायचा असेल, तर तो कुठे आहे? परमेश्वराच्या उपस्थितीमध्ये. हे जगातलं आकर्षण, ह्या गोष्टी आपल्याला दाखवणार की किती छान आहे, किती सुंदर आहे, आपण आकर्षित होणार, आपल्याला वाटणार की ते खरं लाईफ आहे, ते आनंद आहे, असं आपल्याला आकर्षित होणार. परंतु ती एक प्रकारची फसवणूक आहे. ते एक प्रकारचं तुमच्यासाठी फसवण्यासाठी नाही का सैतानाने रचलेला डाव आहे. म्हणजे पहा, जर उंदराला पकडण्यासाठी तो उंदराचा पिंजरा असतो, त्या पिंजऱ्यामध्ये आपण उंदीर यावं आणि त्याला पकडावं म्हणून उंदराला आकर्षित करण्यासाठी त्याला आवडणारं एक खाऊ ठेवलं जातं, खायचा पदार्थ. तर हा पदार्थ आपण उंदराला नाही का पार्टी द्यायचे, मेजवानी द्यायचे, उंदराला चांगलं खायला घ्यायचे म्हणून देत नाही, तर त्या पदार्थाकडे आकर्षित होऊन जेव्हा त्या पिंजऱ्यामध्ये उंदीर येईल आपण त्याला पकडू. अशाच प्रकारे सैतान करतो. सैतान काय करतो? जगातलं आकर्षण किती चांगलं आहे असं आपल्याला दाखवतो, त्या गोष्टीकडे ओढतो आणि आपल्याला वाटतं रे ह्यात खूप आनंद आहे, खूप सुख आहे. जगातल्या गोष्टीकडे आपण आकर्षिले जातो आणि ज्यावेळेस त्या जगामध्ये जातो, जसं ह्या उधळ्या पुत्राचं झालं, तो त्या जगामध्ये गेला, तो जो धाकटा पुत्रा होता तो गेला, परंतु तो जगामध्ये आनंद पण करू लागला, मजा मारत होता. परंतु त्याचा परिणाम काय झाला? त्याचा पैसा गेला, त्याचे सर्व कपडे हिरावून गेले, त्याच्या वडिलांपासून तो वेगळा झाला. एक अशी वेळ आली की ते सगळं संपलं, त्याच्याकडे काहीच नव्हतं, तो भिकारी बनला आणि तो नाही का ते डुकरांचं जे अन्न असतं ना, डुकरांचा चारा तो खाऊ लागला, कारण त्या जगातल्या आनंदामध्ये तो सगळं गमावून बसला होता. मग जसं त्या उंदराला पकडण्यासाठी, आकर्षित करण्यासाठी नाही का तो पिंजरा लावतात, तसंच सैतान आपल्याला पाडण्यासाठी, आपल्याला आकर्षित करण्यासाठी पिंजरा लावतो आणि दाखवतो की जग आणि जगातलं पाप हे खूप चांगलं आहे आणि आपण त्या गोष्टीकडे आकर्षिले जातो. परंतु खरा आनंद, खरं पूर्ण आनंद कुठे आहे? देवाच्या सानिध्यामध्ये. Okay, now comes the main part of the parable. That is the elder son. आता नाही का ह्या कथेचा नाही का मुख्य भाग आपण पाहूया, तो म्हणजे त्याचा मोठा भाऊ, जो मोठा मुलगा आहे. Did the elder son leave the father's house? Did the elder son do what the younger son did? No. Did the elder son was in the father's house working hard? Yes. Was he doing everything? Yes. Was he living a life that he thought is pleasing the father? Correct? Okay. Now comes the real deception. पहा, ही जी आपण उधळ्या पुत्राची गोष्ट आहे त्याच्यामध्ये नाही का मुख्य आता भूमिका कोणाची आहे? जो थोरला मुलगा आहे, त्याचा भाऊ आहे ना, तो जो मोठा मुलगा आहे तो घर सोडून गेला का? नाही. तो त्याच्या छोट्या भावासारखं जगातल्या गोष्टींची मजा मारत होता का? नाही. तो घरातली सगळी कामं करत होता तर हो. त्याच्या वडिलांच्या आज्ञा पाळत होता का? हो. तो सगळं काही चांगलं करत होता, म्हणजे जे केलं पाहिजे त्या सगळ्या चांगल्या गोष्टी तो करत होता. इथे आता खरी फसवणूक आहे. Jesus is not saying this parable the one who left the church, means like the prodigal son. He is giving this parable to the Pharisee and scribe who are in the synagogue, inside. That means this parable focus is not the prodigal. The parable focus is on the one who's inside, the elder son. Now, what is the problem with the elder son? Let us go to the scripture, okay? Now, his elder son was in the field. You know what we are actually learning? We are actually learning about being justified by the law. We are actually learning about pride. Because when a person, whoever is justified by the law is fallen from grace. And only a person who is fallen from grace, a person who is in pride is fallen from grace. And a person who is operating in pride is a person operating in strife. Now his elder son was in the field. There is so much to say about him. Is he sleeping in the house or is he working hard? He is a hard worker. He is a hard worker. Is his action right? 100% right. Now if you compare him to the Pharisees were actually hard workers. They kept the law. They kept the Sabbath. They kept the law. They did everything according to the law. They were very good in their action. Jesus is addressing this parable to the Pharisees and the scribes. Actually, he is comparing them to the elder son, not the prodigal son. Now his elder son was in the field. Can you put this 25th verse in
or the whole in AMP or AMPC 25, right? Now his older son was in the field, and when he returned and approached the house, he heard music and dancing. Do you have siblings? Yeah. Okay, you ask. They're not answering. तुम्हाला बहीण भाऊ आहेत का? Correct. I have seen siblings fight so much, but when the brother or sister is away, then they start missing so much. Correct. Is the elder son a good brother? Is he a good man? Let me ask that question. Is he a good man? Yes. Is he a hard worker? Yes. That means surely he should love his brother, right? If his brother is lost for such a long time, and if he heard celebration, what should be the reaction? He should say, wow, I think my brother has come. Yes or no? Yes. Yes or no? Yes. But if you see here, so he approached the house, he heard music and dancing. So he summoned one of the servants and began asking, what is this celebration? In my own house, I don't know. Meant. And he said to him, your brother has come and your father has killed the fatted calf because he has received him back safe and sound. You know why he's saying? Before you ask, how is your brother? Let me tell you, your brother is safe and sound. But the elder brother became angry. That means he was in strife. The elder brother was angry. Now this speaks volumes about the elder brother. The day the younger son, the younger brother, left the house, he is seeing something in the father. You know what? The father is every day waiting for the younger son to come back. Yes or no? Yes. Because it says, when the father saw him far off. How can he see far off if he's inside the house? That means every day, and that too the younger son came in a good condition. His skin would have been tanned, his clothes would be torn, his hair would have gone, he would have had big beard. Can anybody identify him? No. But could the father identify in a far distance? Yes. That means the elder son must be seeing the father waiting and longing. When you love your father, you know what you'll pray? Lord, at least for my father's sake, my brother has to come back. Correct? You know what this says? It says, he had no love for his father, nor for his brother. All he had was strife. All he had was strife. Now look at this. But is it okay? Should I give a break? Okay, translate. पहा, हे जेव्हा आपण कुठलं वचन पाहतोय? नियमशास्त्राने नीतिमान होणं. ओके, आता आपण नियमशास्त्र काय त्याच्याद्वारे नीतिमान होणं म्हणजे काय हे पाहतोय. लूक 15 मध्ये जेव्हा आपण उधळ्या पुत्राचा हा दाखला पाहतो, तर इथे नाही का 25वं वचन काय सांगतं माहिती? त्याचा म्हणजे त्या वडिलांचा मोठा मुलगा शेतात होता. तो मुलगा शेतात होता म्हणजे काय? तो खूप मेहनत घेत होता, खूप कष्ट करत होता. चांगली गोष्ट आहे, तो मेहनती आहे. तो असा शेतामध्ये बसून होता का, झोपलेला का? नाही. तर तो शेतात होता म्हणजे तो खूप काम करत होता, मेहनत घेत होता. आणि इथे प्रभू येशू काय करतोय माहितीये का? हा मोठा मुलाचा संबंध त्या शास्त्री आणि परुषी लोकांसोबत दाखवतोय. जो उधळा मुलगा किंवा जो धाकटा लहान मुलगा निघून गेला, पैसे उधळत होता, त्याच्यासोबत संबंध दाखवतोय का? नाही. शास्त्री आणि परुषांना परमेश्वर येशू इथे त्या मोठ्या मुलासोबत नाही का कंपेअर करून सांगतोय. मोठा मुलगा शेतात होता, मेहनत घेत होता, काम करत होता. आणि पुढे वचन सांगतं की तो घराजवळ आला तेव्हा त्याने वाद्य आणि नृत्य ऐकलं. म्हणजे त्याने काहीतरी मेजवानी, पार्टी, कसलं तरी सेलिब्रेशन होताना ऐकलं. आता इथे काय सांगतं? तो घराजवळ आला आणि त्याने ऐकलं. जर आपण मोठ्या मुलाकडे पाहिलं तर तो वडिलांच्या आज्ञा पाळायचा, तो घर सोडून गेला नाही, त्याने त्याचा वाटा मागितला नाही, तो मेहनत घेत होता. याचा अर्थ तो चांगला असणार. म्हणजे आपण जर बहीण भावंडांमध्ये पाहिलं, तुम्हाला बहीण भाऊ असेल, तुम्हाला माहिती की एकत्र असताना आपण सतत भांडत राहतो, आपलं पटत नाही. पण जर एखादा बहीण भाऊ आपल्यापासून दूर गेला तर आपल्याला राहवत सुद्धा नाही, आपल्याला आठवण येते. मग ह्याचा हा भाऊ
जो लहान भाऊ बरेच दिवस निघून गेलाय, त्याच्यासोबत नाही आहे. मग ह्या मोठ्या भावाला त्याची आठवण तर यायला पाहिजे, त्याला वाटलं तर पाहिजे की माझा भाऊ इतके दिवस नाहीये. मग हा मोठा मुलगा जर तो चांगला आहे तर त्याने चांगलं वागलं पाहिजे. पण इथे वचन काय सांगतंय, ज्या वेळेस तो घराजवळ आला तेव्हा त्याने वाद्य आणि नृत्य म्हणजे कसली तरी मेजवानी होताना ऐकलं, आणि तेव्हा त्याने एका नोकराला बोलावून विचारलं की घरात आतमध्ये काय चाललंय. म्हणजे त्याच्या घरामध्ये नाही का सेलिब्रेशन चालू आहे, बाहेर आवाज येतोय. कदाचित त्याला वाटलं पाहिजे की इतक्या दिवसाने नक्कीच माझा भाऊ आला असेल, पण त्याला तसं वाटत नाहीये. तर तो नोकरांना बोलावून विचारतो की आतमध्ये काय चाललंय, कसला आवाज येतोय. आणि तेव्हा त्याने एका चाकराला विचारलं, तेव्हा तो जो नोकर होता त्याने काय सांगितलं की आपला भाऊ आला आहे, तुमचा भाऊ जो घर सोडून निघून गेला होता ना तो आला आहे, आणि तो आपल्या वडिलांना सुखरूप मिळाला, चांगला मिळाला, म्हणून त्याने नाही का सगळ्यात पुष्ट आणि चांगलं वासरू ना मेजवानी देण्यासाठी कापलाय. जेव्हा हा मुलगा ते ऐकतो तर त्या मुलाने कसं प्रतिक्रिया द्यायला पाहिजे, त्याने विचार केला पाहिजे की माझा वडील, तो जो उधळ्या पुत्राचा वडील आहे ना, बायबल सांगतं की ते वडील लांबून येताना त्या मुलाला पाहतो. म्हणजे जर वडील घरामध्ये बसलेला असेल तर त्याला त्याचा मुलगा येताना दिसेल का, याचा अर्थ रोज घराच्या बाहेर जाऊन तो त्या मुलाची वाट पाहतोय की आज माझा मुलगा येईल, उद्या माझा मुलगा येईल, आणि तो लांबून बघतो. म्हणजे रोज तो वडील घराच्या बाहेर जाऊन मुलगा येतोय की नाही, जो निघून गेलाय त्याची वाट पाहायचा. आणि इकडे काय झालं, हा मुलगा जेव्हा येतो तेव्हा तो खूप चांगल्या परिस्थितीत येतो का, आंघोळ केलेली नाहीये, कपडे फाटलेले आहेत, एकदम तो नाही का परिस्थिती वाईट झाली आहे, त्याचं रूप रंग राहिला नाही, कोणीच त्याला ओळखू शकणार नाही. पण तो लांब असताना बायबल सांगतं त्याचं वडील त्याला ओळखतो का, कारण वडील त्याच्यावर प्रेम करतो, रोज त्याची वाट पाहतोय. पण हा जो त्याचा मोठा मुलगा आहे ना, जो त्याच्यासोबत घरात राहत होता, सगळ्या चांगल्या गोष्टी करायचा, तो जेव्हा ऐकतो वचन सांगतं, ज्यावेळेस त्याने ऐकलं की तुमचा भाऊ आला आहे आणि वडिलांनी सगळ्यात चांगलं पुष्टवासरू कापून नाही का पार्टी दिली आहे, तेव्हा तो मोठा भाऊ रागावून घराच्या आत सुद्धा जात नाही. का जात नाही, तर तो म्हणतो की मी घराच्या आतमध्ये जाणार नाही. म्हणून त्याचा बाप बाहेर येऊन त्याची समजूत घालू लागला. म्हणजे हा जो मोठा मुलगा, जे येशू सांगतोय शास्त्री आणि परुषी लोक कसे त्या मोठ्या मुलासारखे आहेत, म्हणजे ते सगळ्या गोष्टी पूर्ण करतात, नियम पूर्ण करतात, चांगलं वागतात, वडिलांच्या इच्छेमध्ये राहतात. हा मोठा मुलगा तसंच करत होता, मेहनती होता, घरामध्ये काम करायचा. पण ज्या वेळेस त्याला कळलं इतके दिवस त्याचा भाऊ जो घर सोडून गेलेला तो घरात परत आलाय, तर त्याला राग येतो. त्याला असं वाटत नाही की रोज माझा वडील त्या मुलाची वाट पाहतोय, माझ्यासाठी नाही पण ॲटलिस्ट माझ्या वडिलांसाठी, निदान माझ्या वडिलांसाठी तरी नाही का मुलगा आलाय, ते किती चांगली गोष्ट आहे, माझा वडील तरी खुश होईल. पण त्याला तेही वाटत नाही. हा मोठा मुलगा आहे तो काय म्हणतो, मी आतमध्ये जाणारच नाही. आणि त्याचे वडील येऊन समजवतात, अरे तुझा भाऊ आला आहे, तू आतमध्ये चल. आणि वडील त्याला काय म्हणतात, त्याची समजूत घालतात. परंतु मोठा मुलगा काय म्हणतो की मी इतकी वर्ष तुमची सेवा चाकरी केली, मी सगळं तुम्ही बोलाल ते ऐकलं, मी कष्ट केले, मी मेहनत घेतले, तुमच्या आज्ञेमध्ये राहिलो, इतकी वर्ष मी तुमच्यासाठी राहिलो, मी एक पण आज्ञा मोडली नाही, तरी सुद्धा मी माझ्या मित्रांसोबत उत्साह करावा म्हणून तुम्ही मला काहीच दिलं नाही. तर हा मोठा मुलगा आनंदित होण्यापेक्षा, प्रेम दाखवण्यापेक्षा रागावलेला आहे. आणि इथे दाखवतं की परमेश्वर शास्त्री आणि परुषी लोकांना ते कसं वागतायत ह्या मोठ्या मुलाद्वारे सांगत आहे. But the elder son became angry and deeply resentful and was not willing to go in. And the father came out and began pleading with him. Again, this is a parable to the Pharisees. God himself became man and he's coming both to the sinners and to the Pharisees. But who refused Christ? The Pharisees. Who accepted him? The sinners. Now, what made the Pharisees to refuse Christ? Not everyone, but most of them. You know why? See, the next, he himself gives the answer, okay? But he said to his father, now pay attention to this. But he said to his father, look, these many years I have served you. These many years I have served you. You know what Jesus said? I have come not for you to serve me, but I have come to serve you.
God is perfect and man is imperfect, and an imperfect man cannot serve a perfect God. And God has come, Jesus has come not to be served, because none of us can serve him. Jesus came to serve us. And what is the elder son saying? But he said to the Father, now this Father is representing the Father in heaven. What is he saying? You colored and I'm wondering where am I? Okay, no problem. It's okay. But he said to his Father, look, these many years I have served you. Now see the next line. Next sentence comes out of his mouth. And I have never neglected or disobeyed your commandment. That means he is justifying himself by the law. That's why he's fallen from grace. You know what is he saying? He's saying, I have been serving you. That means he never loved his father. If he would have loved his father, when his brother came, he would be rejoicing. In fact, he never thought about his father. Only he was in the center. It is all about, I am working hard. I am doing all these things. I kept all the commandments. I have been living holy. In fact, he also wanted to live like his brother. But the pride is saying, what will people think about me? That's why he is irritated. He is more concerned about his image. That means his action was right, but his root was not right. He kept all the commandments and he never disobeyed the Father. But he never loved his Father. Now what happened to the Pharisees? They kept all the commandments, they kept all the law, but they never loved God, they loved themselves. A person, now this is law mindset. Law mindset is, when I am in the center, my relationship with God, in this relationship, I'm not focusing on what he did for me. I'm focusing on what I'm doing for him. And I'm boasting. I've been praying. I've been fasting. I've been helping the poor. I've been living good life. I did not drink. I did not murder. I did not do prostitution. I did not do adultery. I did not do all these things. So I deserve based on what I did. Because I am righteous based on my performance. And that is pride. समजतंय ना तुम्हाला? You know, it is how, Lord, I understood it in my heart. But where I'm struggling, I don't know how to put in words. I really don't know. I'm asking, Lord, help me. How this can be simplified so that you understand. Because when we come into that justifying by the law, we are full of self. And when we are full of self, we become angry. Because we think what I receive is based on my performance. How can she receive when she did not perform? No. That's why he gave an example in the office. I have been working and I have been getting my I am supposed to get my promotion because I am about the one who's talented. I am the one who's working hard. I kept everything. And this one, I am helping her. And how can she get the promotion? Because I deserve based on my performance. But where am I depending? I am depending on me. And when I is there is no love. There is strife. He never loved his father. He never loved his brother because it's all about me. And that is actually speaking about the Pharisees and the scribes who are in the synagogue and who are thinking that they are good and thinking that they have been doing all the ritual and they are accepted in the eyes of God, and they are also saying he is a sinner. And that's exactly what's happening to us. We might be calling they are sinners, they are living like this, he did not come to church, she did not do this, she did not cover her head. But why am I saying she and he? Because I think I'm accepted based on my performance. And that's why the Bible says those who are justified by the law, they are fallen from the grace.
पहा इथे आपण काय करत आहे, येशू इकडे शास्त्री आणि परुषी या लोकांचा संबंध किंवा त्यांना उत्तर देत आहे की ते कोणासारखे आहेत, ते त्या मोठ्या थोरल्या मुलासारखे आहेत. तर इथे ज्यावेळेस आपण वचन वाचतो 28वं वचन काय सांगतं की ज्यावेळेस त्या मोठ्या मुलाने ऐकलं की घरात काहीतरी मेजवानी चालू आहे, नाचतायत, गाणं चालू आहे, हे आवाज ऐकला आणि तो नोकराला बोलावून विचारतो की काय चालू आहे. नोकर सांगतं की तुझा लहान भाऊ घरी परत आलाय. ते ऐकलं काय होते इथे स्पष्ट लक्ष द्या की तेव्हा तो रागावून आतही जात नाही आणि म्हणून बाहेर येऊन त्याचा बाप त्याची समजूत घालू लागला. आणि पुढे जे तो मुलगा बोलतो ना ते कदाचित आपण सुद्धा तसं वागतो. पुढे मुलगा काय उत्तर देतो, मुलगा त्याच्या वडिलांना सांगतो की पहा मी इतकी वर्ष तुमची सेवा चाकरी करत आहे. पहिलं तो काय म्हणतो, मी इतकी वर्ष तुम्ही बोलताय ते ऐकतोय, तुमची चाकरी करतोय, तुमची सेवा करतोय, मी सगळ्या गोष्टी केल्या आहेत. आणि शास्त्री आणि परुषी तेच करत होते. ते काय म्हणायचे की आम्ही सेवा करायला आलोय. परंतु येशू काय म्हणाला, मी सेवा करून घेण्यासाठी नाही आलोय, तर मी सेवा करायसाठी आलोय. पहा परमेश्वर हा परिपूर्ण परमेश्वर आहे आणि आपण आहे ते अपूर्ण आहे. आपण कधीच परिपूर्ण नाहीये. मग जे अपूर्ण आहे ते परिपूर्ण परमेश्वराची सेवा करू शकेल का? नाही. त्यामुळे आपण जे अपूर्ण आहोत ते देवाची सेवा करू शकत नाही. परंतु जो परमेश्वर परिपूर्ण आहे तो आपली सेवा करण्यासाठी आलाय. पण हा मुलगा इथे वडिलांना काय म्हणतो, मी तुमची सेवा चाकरी करत आहे. तुम्ही पुढचं वचन पहा की तो म्हणतो तुम्ही सांगितलेली एकही आज्ञा मी कधी मोडली नाही. ज्या वेळेस तो म्हणतो मी एकही आज्ञा मोडली नाही, त्यावेळेस तो मुलगा स्वतःच्या कुवतीवर किंवा स्वतः जे नियम पूर्ण करू पाहतोय त्याच्यावर उभा राहतोय. तो देवाच्या कृपेमध्ये चालत नाही. तो मुलगा इथे काय म्हणतो की मी एकही आज्ञा मोडली नाही, तरी तुम्ही मला कधीच माझ्या मित्रांसोबत जाण्यासाठी एक वस्तू सुद्धा, एक साधन, एका करडू पण पार्टी करायसाठी दिलं नाही. इथे ज्या वेळेस तो म्हणतो की मी एकही आज्ञा मोडली नाही, याचा अर्थ तो काय करतोय, तो म्हणतोय की नाही का बरेच वेळा आपल्यासोबत असं होतं की आपण म्हणतो मी तर पाप केलं नाही, मी वाईट वागत नाही, मी व्यभिचार केला नाही, मी जार कर्म केलं नाही, मी वेश्यागिरी केलं नाही, मी खून केलं नाही, मी खोटं बोललो नाही, मी तर चांगलं वागलोय. ज्यावेळेस आपण दुसऱ्यांकडे बोटं दाखवतो, आपण म्हणतो ती व्यक्ती चर्चला येत नाही, ती व्यक्ती डोक्यावर पदर घेत नाहीये, त्या व्यक्तीने नाही का दशमाश दिला नाही, ती व्यक्ती असं करत नाही, ती व्यक्ती, ज्यावेळेस आपण तिला किंवा त्याला दुसऱ्या व्यक्तींना दोष लावतो त्यावेळेस आपण काय करत असतो, आपण त्या मुलासारखं सांगत असतो मी तर सगळे नियम पूर्ण केले, मी सगळ्या आज्ञा पूर्ण केल्या, एकही आज्ञा मी मोडली नाही. आणि ज्यावेळेस आपण म्हणतो की मी एकही आज्ञा मोडली नाही, मी सगळं पूर्ण केलंय आणि म्हणून मी दुसऱ्यांना दोष लावू शकतो, त्यावेळेस आपण नियमशास्त्रात चालतो, आपण कृपेमध्ये चालत नाही. पहा ही गोष्ट खूप सोपी आहे, मला माहिती आहे समजावणं सोपं आहे. मला तुम्हाला पुन्हा पुन्हा सांगू द्या की इथे शास्त्री आणि परुषी तेच करत होते. ते रेग्युलर नियमितपणे नाही का सभास्थानात जायचे, चर्चला जायचे, शिकवायचे, वचन वाचायचे, सगळ्या रूढी परंपरा पूर्ण करायचे, स्कार्फ घ्यायचे, डोकं झाकायचे सगळं. आणि जर कोणी ती गोष्ट नाही केली ना तर ते लोक नाही का दोष द्यायचे, त्या व्यक्तीने हे केलं नाही, त्या व्यक्तीने हे केलं नाही, ती व्यक्ती चुकीची, ही पापी आहे. का? कारण ते स्वतः काय करतात हे पाहायचे. जेव्हा ते स्वतः काय करतायत हे शास्त्री आणि परुषी पाहतात त्यावेळेस ते काय करतात, ते नियमशास्त्राने नीतिमान ठरू पाहतात. आणि इकडे येशू तेच सांगत आहे त्या लोकांना, पहा हा जो दुसरा मुलगा त्याने काहीच केलं नाही, तो तर वाईट वागला, जगामध्ये गेला, संपत्ती घेऊन गेला, तरी सुद्धा तो आल्यावर त्याच्यासाठी घरामध्ये मेजवानी आहे, त्याच्यासाठी घरामध्ये नाही का नाचणं गाणं चालू आहे. हा मुलगा जो एवढी मेहनत घेतोय, मोठा मुलगा, सगळे नियम पूर्ण करतोय, तरी सुद्धा तो त्या कृपेमध्ये का जाऊ शकला नाही? कारण त्याला वाटतं की मी जर असं केलं तर माझा पिता खुश होणार आणि मग मला मिळेल. ज्यावेळेस तो काय करतोय, पहा काय होतं की त्या मुलाला आता वाटत असेल की माझा मुलगा तर सोडून गेलाय, मी पण सोडून जायला पाहिजे. पण तो विचार करत असेल इतर लोक काय बोलतील, म्हणजे त्याची इच्छा नाही आहे चांगलं वागायची, त्याला पण मस्ती करायची, त्याला पण मजा करायची, पण तो विचार करतो 4 लोक काय बोलतील, माझ्या वडिलांच्या घरातले इतर लोक काय म्हणतील. म्हणून तो काय करतोय की तो चांगली कृती करतोय. याचा अर्थ चांगलं फळ तो दाखवतोय पण त्याचं मूळ चांगलं नाही आहे, त्याचे जे रूट्स आहेत, जे मूळ आहेत ते चांगले नाहीत, त्याचे विचार चांगले नाही आहेत. म्हणून त्याची कृती सुद्धा जरी त्याने चांगली करत असली तरी ती चांगली नाही, कारण त्याचे मूळचे विचार हे चांगले नाही आहेत. आणि इकडे देवाची कृपा आपल्याला हेच सांगते की परिपूर्ण ख्रिस्त आपली सेवा करायला आला आहे. ज्या वेळेस तो उधळा पुत्रा सगळं काही हरवून, सगळं काही नाही का गोष्टी
जगामध्ये संपवून जेव्हा परत येतो, त्याचा वडील आनंदित होतो. मुलाने काय केले म्हणून नाही, तर वडिलांमध्ये कुवत आहे त्या मुलासोबत आनंद करण्यासाठी. पण हा मोठा मुलगा त्या गोष्टीचा आनंद का घेऊ शकत नाही? का त्याच्यामध्ये भावासाठी ईर्ष्या निर्माण होते? भावाविषयी तो का एवढा रागीत झालाय? तो का घरात जायला तयार नाही? कारण त्याला वाटतं मी चांगलं वागलो तरी मला काहीच दिलं नाही, माझ्या भावाने काहीच केलं नाही तरी त्याला सगळ्या गोष्टी मिळत आहेत. आणि परुषी आणि शास्त्रांना प्रभू हेच सांगतोय की ज्यावेळेस ते त्यांच्या कृतीवर ते काय करतात ह्याच्यावर नीतिमान ठरू पाहतात, त्यावेळेस देवाची कृपा त्यांच्या उपयोगाची नाही. पण धाकट्या मुलासारखं ज्यावेळेस ते पित्याकडे येतात, परमेश्वराची कृपा त्यांना त्या सर्व आशीर्वादामध्ये घेऊन जाते. What is the elder son saying? I kept all the law. I never disobeyed. I working hard. Is he correct? He is correct. Yes. He is correct. He is really working hard. Even when the son was at home, came home, he is not at home. He is not sleeping. He is not lazy. He is working hard. I am working hard. I never disobeyed. I never asked money. I did not go. I did not. But in all this, who is there? I. Now, because I is in the center, what is he saying? My brother, he didn't even call my brother, he said your son. He didn't even identify him as a brother. He said your son. What is he saying? He took all the money. He is a sinner. He destroyed all father's riches. He lived this. He had money. He had women. He had drugs. He had that. When I am in the center, then comes the comparison. When I am obeyed, even there is another parable Jesus said about the publican and the tax collector. The publican prayed like this: I prayed, I fasted, I did, but look at him, Lord, he did not do. Now, anytime a person is walking in pride, anytime a person is walking that is justifying by the law, it's not just about I, it's always about comparing me and trying to come to God saying, I deserve, she doesn't deserve. I deserve because of my performance. Okay, I'll give another example. Unforgiveness. Strife leads to unforgiveness, right? When I have strife, then I'm in unforgiveness. A person A is a very good person. Person B abused physically, emotionally, financially. A. Who abused? B abused A. Now what is A saying? How can you, that is B, how can B do this to me? Correct? I'm innocent. I did not do anything bad. In fact, I helped you. I did good to you. But you did bad to me. Now that's the scenario for the elder son also. You took your share. Now you are coming to take my share. Now you are coming and robbing what is mine. Yes. Correct? You first of all, you don't deserve, and now daddy is having a party for you and I am here and he never had a party for me. A is angry and C comes and says to A, you have to forgive B. So A is saying, how can I forgive B? You know what B did to me? You know what I went through? You know how he treated me? Now A is focusing on, I am innocent and A did bad to me. I cannot forgive. Now listen to this. A is thinking, I am bitter, I am angry because B did this to me. A is angry, or A is bitter, or A is in strife. The elder son is angry or bitter. I am in this condition because of my brother. A is angry because somebody abused physically, emotionally, financially. Okay? Now A is thinking that my bitterness reason is B. But the Bible says A is angry is not because of B, but because of pride in A. The Bible says the only reason for strife is pride. Now the reason the elder son is in strife, not because of B, but not because of the younger son, because of pride in him.
I always give this example. There is pus, okay? If there is pus and somebody presses, it pains, yes or no? Is the pain because of the press or is the pain because of the pus? Pus. But the person will say, you pressed, that's why it's paining. No, it's not pain because of the press. The press actually showed there is something wrong in you. In the same way, the elder son is in bitterness, in strife, not because of the younger son's action, but because of the pride in him. The pressure revealed what was inside. What was inside was hatred. What was inside was pride. The reason for hatred is pride. In the same way, A is saying, B abused me physically, emotionally and financially. That's why I lost my job. That's why I lost my life. Many people say that. Today I'm like this because I'm married to this man. Today I'm like this because I'm born in this family. But today I'm like this because she did this to me. We blame somebody else did wrong to me. That's why I'm in this condition and I have every right to be in bitterness. But the Bible says you are not bitter because somebody did something to you. You are in bitterness because there is pride in you. Now what did he say? I did not get my promotion because of my colleague. I did not get promotion because of my superior. Today I am in this condition is because of my colleague and my superior. That means he says I deserve promotion because of my performance. पहा, इथे आपण पाहिलं, हा मोठा मुलगा जो आहे, जो चांगला वागतोय तो आलाय आणि तो वडिलांना बोलतो, मी कुठला नियम मोडला का? नाही, मी चांगलं वागलोय ना, मी तर सगळे नियम पूर्ण करतोय, मी तुमच्या आज्ञेमध्ये राहतोय. जेव्हा तो ह्या गोष्टी बोलतो, तो बरोबर आहे का? हो, तो बरोबर आहे, कारण त्याने हे सगळं पूर्ण केलं आहे. परंतु इकडे शास्त्र काय सांगत आहे की तो वडिलांसोबत वाद घालतो. तो काय म्हणतो, मी तर हे सगळं पूर्ण केलं आहे, तुम्ही मला माझ्या मित्रांसोबत जायला काहीच दिलं नाही, पण तुमचा हा धाकटा मुलगा जो स्वतःचा वाटा स्वतःचा हिस्सा घेऊन घर सोडून निघून गेला, जगामध्ये मजा मारत होता, तो आता सगळं हरून सगळं गमावून घरी आलाय आणि तुम्ही काय करताय की तो नाही का वेश्येसोबत गेला, तो आता हा तुमचा वाईट मुलगा घरी आलाय, तेव्हा तुम्ही त्याच्यासाठी सगळ्या घरातलं चांगलं जे पुष्ट वासरू ते कापलं. तर आता इकडे काय होतंय, ह्या मोठ्या भावाचा या छोट्या भावाने काय केले त्याच्याशी संबंध आहे का? काहीच नाही. पण ह्या मोठ्या भावामध्ये जो गर्व आहे ना, तो गर्व त्याच्या सगळ्या गोष्टींचं मूळ कारण आहे. वचन काय सांगतं, परमेश्वर गर्विष्ठांचा विरोध करतो. सर्व पापाचं मूळ कारण काय आहे? गर्व. पाप नाही, पापाच्या मागे काय आहे तर गर्वामुळे पाप होतोय. मग हा मोठा मुलगा म्हणतो, तुमचा छोटा मुलगा हे असं असं सगळं करून आलाय आणि तुम्ही मला साधं एक करडू दिलं नाही, साधं पोष्ट वासरू कधी दिलं नाही मजा मारायसाठी, माझ्या मित्रांसोबत जाण्यासाठी. तर हा मोठा मुलगा जेव्हा हे बोलतोय ना, तेव्हा त्याच्यामध्ये तो गर्व आहे. त्याला काय वाटतं की हा माझा छोटा भाऊ स्वतःचा हिस्सा घेऊन गेला, त्याने स्वतःचा जर वडिलांच्या संपत्तीतून हिस्सा घेतलाय तर ते जे उरलंय ते माझं आहे. आता त्याला काय वाटतंय की तर हा आला आहे म्हणजे आता जो माझा वाटा आहे त्याच्यामध्ये पण हे येणार, माझ्या संपत्तीमध्ये पण आता ह्याला वाटा द्यावा लागणार. तर हा मोठा मुलगा वडिलांशी वाद घालतोय आणि सांगतोय की हे असं आहे, त्याने चांगलं वागलं नाही तरी तुम्ही त्याला का देता? त्याची लायकी आहे का? त्याची लायकी नाही आहे. आणि हेच येशूने दुसऱ्या एका उदाहरणाद्वारे सांगितलं होतं की शास्त्री परुषी आणि जकातदार जेव्हा मंदिरात प्रार्थना करायला जातात, तो नाही का जकातदार म्हणतो मी पापी आहे, मी असं केलं, माझी योग्यता नाही. परुषी कशी प्रार्थना करतो? तो जो जकातदार आहे ना, त्याने जे पाप केलं, वाईट केलं, त्याच्यासारखा मी नाही आहे. तर ह्या परुषीचा त्या जकातदारासोबत काही संबंध आहे का? नाही. पण त्या परुषाला तो कमीपणा दाखवून जकातदार काय म्हणतो की मी किती योग्य आहे, कारण त्या परुषीमध्ये, त्या व्यक्तीमध्ये तो गर्व आहे. तर सगळ्या पापाचं मूळ कारण काय आहे? गर्व आहे. अजून एक उदाहरण देऊन मी तुम्हाला सांगते. समजा दोन व्यक्ती आहेत, ए आणि बी. तर ए ही पहिली जी व्यक्ती आहे त्या व्यक्तीला बी नावाच्या व्यक्तीने खूप त्रास दिलाय. त्या व्यक्तीचं शारीरिक शोषण केलंय, पैसे त्या व्यक्तीचे लुबाडलेत, भावनिकदृष्ट्या त्रास दिलाय, सगळीकडून त्रास दिलाय. कोणत्या? बी नावाच्या व्यक्तीने ए नावाच्या व्यक्तीला त्रास दिलाय. आणि ए नावाची व्यक्ती आहे ना, त्या त्रासातून जेव्हा जाते तेव्हा ती म्हणते की नाही का, त्या व्यक्तीला मी कधीच माफ करणार नाही, कारण त्या बी ह्या नावाच्या व्यक्तीने मला खूप त्रास दिलाय, शारीरिकदृष्ट्या, मानसिकदृष्ट्या, भावनिकदृष्ट्या, पैशाच्या बाबतीत सुद्धा त्या व्यक्तीने माझं
शोषण केलंय, मला त्रास दिलाय. आणि ती व्यक्ती त्या बी नावाच्या व्यक्तीविषयी मनामध्ये राग आणि अक्षमा घेऊन चालते. ज्या वेळेस ए नावाची व्यक्ती राग घेऊन चालते तेव्हा आपल्याला परिस्थिती पाहून हे योग्य वाटतं, बरोबर आहे ना. परंतु समजा एक तिसरी व्यक्ती येते, सी नावाची व्यक्ती येते, आणि ती व्यक्ती ए नावाच्या व्यक्तीला सांगते की अरे तू क्षमा कर त्या बी नावाच्या व्यक्तीला, तू त्या व्यक्तीला क्षमा केली पाहिजे, विसरून जा जे झालंय ते. तर ए जी पहिली व्यक्ती जिला त्रास झालाय ती व्यक्ती काय म्हणते त्या तिसऱ्या माणसाला की तुला नाही माहिती त्याने मला किती त्रास दिलाय, त्याने माझे पैसे लुबाडले, त्याने मला त्रास दिलाय, त्याने माझं शारीरिक शोषण केलंय, मानसिक शोषण केलंय, त्या व्यक्तीमुळे माझी नोकरी गेली, त्या व्यक्तीमुळे माझं नाही का नुकसान झालंय, मी त्या व्यक्तीला कधीच क्षमा करणार नाही. जेव्हा ही पहिली व्यक्ती असं वागते ना त्यावेळेस ती व्यक्ती गर्वामध्ये काम करत असते. मी नेहमी एक उदाहरण देते की समजा तुम्हाला जखम झाली आणि हातामध्ये पू वगैरे झालाय, कुठे पू झाला असेल, आणि समजा तुम्हाला जखम झाली, तुमच्या हातामध्ये पू झालाय आणि दुसऱ्या कोणत्या व्यक्तीचा धक्का लागला आणि तुम्हाला दुखायला लागलं, तर तुम्ही काय म्हणतात त्या व्यक्तीने धक्का मारला ना म्हणून दुखतंय. पण तुम्हाला समजलं पाहिजे त्या व्यक्तीने जेव्हा धक्का मारला तेव्हा त्या व्यक्तीने तुम्हाला जाणीव करून दिली की तुमच्यामध्ये पू झालाय, तुमच्यामध्ये काहीतरी प्रॉब्लेम आहे. जो हातामध्ये जी जखम आहे, जे पू झालाय ना त्याच्यावर तुम्ही काम केलं पाहिजे, त्यातून बाहेर पडा. ज्यावेळेस हा मोठा भाऊ छोट्या भावाविषयी रागावलेला होता, वडिलांशी भांडत होता, त्यावेळेस त्याला हे माहित नव्हतं की त्याच्यामध्ये तो पू आहे, त्याच्यामध्ये ती जखम आहे. भावाने त्याचं काही केलं नाही. ज्यावेळेस भाऊ आला त्यावेळेस त्या मोठ्या भावाचं अंतःकरण काय ते उघड झालं. तो भलेही सगळ्या चांगल्या गोष्टी करत होता परंतु त्याचं मन चांगलं नव्हतं. मग तुम्ही काय केलं पाहिजे, तुमची जखम साफ केली पाहिजे, तो जो पू आहे तुमच्यातला तो साफ केला पाहिजे. जेव्हा एखादी दुसरी व्यक्ती येऊन धक्का मारते आणि दुखते तर त्या व्यक्तीची चुकी नाही, त्या व्यक्तीमुळे जाणीव होते की आपल्यामध्ये काहीतरी चुकीचं आहे. आणि इथे ज्यावेळेस ही तिसरी सी नावाची व्यक्ती येऊन ए नावाच्या व्यक्तीला सांगते की अरे क्षमा कर, त्या व्यक्तीने तुझं काही वाईट केलं आणि तुम्ही हेच कारण आहे. आज अनेक लोक म्हणतात की माझं लग्न त्या व्यक्तीसोबत झालं ना म्हणून माझं आयुष्य बर्बाद झालं. किती लोक म्हणतात मी ह्या घरात जन्मले ना म्हणून मी लाईफमध्ये काही करू शकले नाही. तुम्ही परिस्थितीला, तुमच्या पती पत्नीला, तुमच्या नातेवाईकांना, घराला तुम्ही नावं ठेवता की ह्या परिस्थितीमुळे मी आयुष्यामध्ये काही करू शकलो नाही. परंतु खरं काय, ही परिस्थिती नाही तर तुमच्यामध्ये तो गर्व आहे. तुम्ही नाही का त्या गोष्टींना ज्यावेळेस दोष देता, तुम्ही गर्व करता की मी तर चांगला आहे, मी तर करू शकत होतो, पण ह्या बाकीच्या लोकांमुळे मला हे जमलं नाही. आणि ज्यावेळेस तुम्ही असं म्हणता की ते इतर लोकांमुळे मी काही करू शकलो नाही, मी कमजोर पडतो, याचा अर्थ काय होतंय, तुम्ही त्या Continue. You know when she's translating, I'm holding like this. Translate, right? ज्या वेळेस नाही का तुम्ही त्या व्यक्तीला नाही का दोषी ठरवता, इतर व्यक्तीला, त्यावेळेस काय होतं माहिती, तुम्ही विसरून जाता की जखम आणि पू तुमच्यामध्ये झालाय, तुमच्यामध्ये तो गर्व आहे. आणि येशू म्हणून सांगतो सर्व पापाचं कारण काय, गर्व. आणि म्हणून प्रभू गर्विष्ठ लोकांचा विरोध करतो. तर तुम्ही काय केलं पाहिजे, क्षमा केली पाहिजे, विसरलं पाहिजे. त्या भावाने सुद्धा स्वीकार केला पाहिजे छोट्या भावाचा. शास्त्री आणि परुषी हेच करत होते. तो जकातदाराला नाही का दोष देत होता की त्याच्यासारखा मी पापी नाही, पण हे चुकीचं आहे. आणि येशू हेच सांगायला आलाय की तो नम्र जनांवर कृपा करतो पण गर्विष्ठांचा तो विरोध करतो. आणि ब्रदरने ज्यावेळेस आपल्याला एक्झाम्पल दिलं, त्यांनी शिकवलं की त्यांच्या ऑफिसमध्ये दोघं जण काम करत होतो आम्ही, परंतु माझी योग्यता नसताना जेव्हा मला प्रमोशन मिळतंय आणि त्यांना मिळत नाहीये तर त्यावेळेस त्यांना अधिकार आहे त्यांनी परिस्थितीनुसार नाही का प्रतिक्रिया देण्याचा. परंतु ते वचनाचा जेव्हा आधार घेतात त्यावेळेस ते काय करतात, माझ्यासाठी नाही का प्रार्थना करतात, ते विसरून जातात. ज्यावेळेस ते परिस्थितीनुसार चालत नाही, भलेही मग ते प्रमोशन त्यांना नाही मिळते, त्यांची योग्यता असताना ते प्रमोशन ज्यावेळेस दुसऱ्या व्यक्तीला मिळते त्यावेळेस ते काय करतात, ते देवाच्या त्या कृपेमध्ये प्रवेश करतात. Praise God. Okay. Shall I continue? Yes. Are you hungry? Yes. Yeah. Hungry for the word. Continue. Hungry for the word? Are you sleepy? No. Really? Honestly, I can continue? Yes. Yeah? Okay. Now, this is the example of brothers, right? Two brothers, the younger and the elder. Now, there is another example of brothers. That is the this is a parable that is a real incident that happened. That is Joseph and his brothers. Yes. Correct? Now, if you see Joseph, his own brothers came against him and they hated him. Correct? And they hated him because of the dream. And they called him, "You're a dreamer.
Did he? Yes or no? Now, they hated him because of his dream. Now, he received a message from God in a dream. Correct? Now, did his brothers sold him as a slave? Yes. Did they strip him? Now, on those days, a slave is treated like an animal. In fact, the book of Psalms says Joseph was chained in his neck and his leg. He was chained like an animal. They buy a slave naked. They are even treated worse than animals. Now, who did this to him? His own brothers. Once a person is a slave, then he is a slave forever. A slave will never have a future. Even a son of a slave, they call, he is a son of a slave. One slave, then he is slave forever. Now, Joseph had every right. Usually we say, right, I am angry, you don't know what he did, you don't know what she did, correct? But the Bible says you are angry, you are bitter, you are in strife, not because of what anybody did to you, but I am in strife because of there is pride in me, correct? But if you see in the life of Joseph, he had every right to say, my brothers did this to me, my brothers insulted me, my brothers abused me, my brothers want to kill me, my brothers sold me, yes or no? And he had every right to say, my future is gone because of my brothers. But why do you think Joseph was not angry or bitter? In fact, if you see in the chapter in Genesis 50, he tells his brother very lovingly, kindly, don't worry, I will take care of you and your children. What you meant for evil got turned around for good. In fact, when opportunity came, when he was in position, he did not give back. He operated in love. Now, here you see one brother who is very angry for what the younger son did. And you see another brother, he had every right to be angry with his brothers, but he was not operating in strife. You know why? Because he was a humble person. And because he was humble, he saw the power of God, the grace of God, and he saw the favor of God, and he became the governor. Now, what made him to be humble? Because he believed in the word. Now, somebody say it's not the word, it's dream. The Bible says God's word came in a dream to Joseph. I think it's in Psalm 105, I think, 105 or 109. It says the word of God came to Joseph in a dream. And Joseph believed in the word. He believed in the word. Did Joseph believe in himself, or did he believe in what God promised? A humble person is not depending on self, is depending on God and believing in what God promised. A proud person is a person who's depending on self and he's justifying by his own works, by his own performance. He says, I have right standing with God. The reason why Joseph was not offended with his brothers, because he believed that what God promised, I have received it, not because of my works, but because God loves me. And my brothers cannot stop, or what they did to me cannot stop what God has planned for me. Now, many times we say, I am in this condition because I married this man. I am in this condition, I married this woman. I am in this condition because my boss did this to me. I am in this condition because I am born in this family. You are in this condition because you are offended. Nobody can stop what God has for you. The only thing that stops what God has for me is my own offense, my own strife. And the reason why I am operating in strife is not because what so-and-so did to me. It's my own pride. If Joseph would have got offended, the reason he would have got offended is because how can my brothers do this to
me. I am so good. I did so good things. I loved my father. My father loved me. How can my brother do this to me? If he would have said, how can my brothers do this to me? And if he would have got offended with his brothers, he himself would have aborted the dream God gave him. So what is actually aborting, or what is actually hindering the power of God manifest in my life, is my own pride. That's why whosoever is justified by the law is fallen from the grace of God. Now what hindered the elder son is, the elder son is saying, I kept all the law, I obeyed all the law. And he was trying to justify, I am good and my brother is bad. You know, I always used to say, this is not in the Bible, okay? There is something called, my own interpretation, there is something called high class demon and there is something called low class demon. What you see in the younger son is low class demon. You know why low class? Everybody knows he is a sinner. The whole village knows, or the whole city knows, this fellow, no, he took everything of the father, he lived such a life. Everybody will see when the demon is manifesting, the person is rolling, shouting and yelling. But you see the Pharisees, nobody knows. They look so good. They are inside the church. But if you see in James 3 verse number 16 what he read, 15 and 16, where there is strife and where there is enmity, there is all evil work. Now in that scripture you see jealousy, you see strife, but you don't see murder, you don't see robbery, you don't see other sins. You know why? Because only high class demons are mentioned in that scripture. Because when I am operating in strife and anger and bitterness, if you see the root, the reason I am bitter because I am good, she is bad. The reason I am offended is I am right, you are wrong. The reason I am operating in offenses, I am right because my action is right. And I am praying, Lord, I want justice. You have to be very careful when you pray for justice. When you pray for justice, you receive what you deserve. And you and I deserve punishment. You and I deserve punishment. Grace is given to the one who doesn't deserve. When I'm operating in offense, when I'm operating in unforgiveness, when I'm operating in strife, I am actually trying to justify that I have every right to be angry with so and so. That's why Christ has become no effect in you. Whosoever has justified by the law, you are fallen from the grace of God. Galatians 5:4. पहा, इथे आपण पाहतो, आपण आता पाहिलं उधळ्या पुत्रामध्ये दोन भावांची एक आपण स्टोरी, एक गोष्ट पाहिली. त्याच्यामध्ये मोठा भाऊ जो आहे तो छोट्या भावावर रागवलाय आणि हा तर येशूने सांगितलेला दाखला आहे. अजून एक अशी दोन भावंडांची नाही का एक गोष्ट आहे जी की खरी आहे. ती आहे की उत्पत्तीमध्ये योसेफाची गोष्ट आहे. योसेफ आणि त्याचे भाऊ. आपल्याला माहिती की योसेफाला परमेश्वराने एक स्वप्न दिलं होतं. ते स्वप्न ज्यावेळेस योसेफाने पाहिलं तर त्याचे भाऊ त्याचा तिरस्कार करू लागले. योसेफाला त्याच्या भावंडांनी विकलं, एक गुलाम म्हणून विकलं, त्याचे कपडे काढून घेतले. तर त्या काळात कसं व्हायचं, एखाद्या व्यक्तीला जेव्हा गुलाम किंवा नोकर म्हणून विकायचे तर त्या व्यक्तीला प्राण्यांसारखी वागणूक दिली जायची, एक जनावर म्हणून त्याला वागणूक दिली जायची. त्यांचे पूर्ण कपडे काढायचे. जर स्तोत्रसंहितेमध्ये तुम्ही वाचलं तर 105 मध्ये असं दिलेलं आहे की योसेफ हा गुलाम म्हणून विकण्यात आला. त्याच्या गळ्यामध्ये त्याच्या पायामध्ये बेड्या किंवा साखळदंड बांधण्यात आले होते. त्या काळात असं होतं की एखाद्या व्यक्तीला जर गुलामाचा मुलगा म्हणून म्हटलं गेलं तर आयुष्यभर त्याची ओळख एक गुलाम किंवा नाही का गुलामाचा मुलगा, म्हणजे त्याच्या योसेफच्या पिढ्या पण जर आल्या असत्या ना की हे गुलामाची मुलं आहेत म्हणून ओळखण्यात आली असती. असं त्या काळात चालायचं. योसेफाचे भाऊ त्याच्याविषयी ज्यावेळेस त्यांना कळतं की हा तर मोठा अधिकारी होणार आहे, हे जेव्हा समजतं त्यावेळेस ते त्याचा तिरस्कार करू लागतात. ते त्याला विकतात, ते त्याला मारायचा प्रयत्न करतात, त्याला गुलाम म्हणून विकतात. आणि ज्यावेळेस त्याला गुलाम म्हणून विकतात, योसेफाला बायबल सांगतं की वचन सुद्धा मिळालं नव्हती, त्याला स्वप्न मिळालं होतं, त्याला स्वप्न पडलं होतं आणि ते स्वप्न जे देवापासून त्याला मिळालेलं त्यावर तो विश्वासाने चालत होता. आता ज्या वेळेस त्याच्या भावंडांनी तिरस्कार केला, त्याला नाकारलं, त्याला विकलं, त्यावेळेस योसेफाने काय करायला पाहिजे होतं, भावांविषयी रागावलं पाहिजे होतं, भावांना अक्षमा केली पाहिजे होती, त्यांच्याविषयी मनामध्ये राग मत्सर यायला पाहिजे होता. पण कोणती गोष्ट होती की योसेफ नाही का अक्षमेमध्ये, रागामध्ये, वादामध्ये चालतच नव्हता. जर
जर आपण पुढे वाचलं उत्पत्ती 50 मध्ये असं दिलंय की ज्या वेळेस नाही का योसेफ मोठा अधिकारी होतो आणि सगळीकडे दुष्काळ पडला आणि त्याचे भाऊ ज्या वेळेस येतात अन्न मागण्यासाठी, तर योसेफ त्याच्या भावंडांना ओळख देतो आणि तो काय म्हणतो की तुम्ही काळजी नका करू, मी तुम्हाला आणि तुमच्या मुलाबाळांना सुद्धा पोसेल. मग कोणती गोष्ट होती? आपण उधळपुत्रामध्ये पाहिलं की मोठा मुलगा जो आहे तो तर छोट्या भावावर रागवलाय आणि त्याला खूप वाईट वाटतंय की माझ्यासाठी नाही दिलं पण छोट्या भावासाठी नाही का वडील नाही का पार्टी करतोय, तो रागावलेला आहे. पण इकडे जेव्हा सगळे भाऊ मिळून सुद्धा योसेफाच्या विरोधात वागतात, तर कुठली गोष्ट आहे की योसेफ त्यांच्यावर रागवत नाहीये, त्यांना अक्षमा करत नाहीये, त्यांच्याविषयी कुरकुर करत नाही, त्यांचं वाईट चिंतत नाहीये. तर योसेफ उलट त्यांना म्हणतोय मी तुमची, तुमच्या भावांची, तुमच्या मुलांची, सगळ्यांची मी काळजी घेईल. कुठल्या गोष्टीमुळे तो चालतोय? तो एक गुलाम म्हणून विकण्यात आलाय, त्याला वाईट वागणूक दिली, त्याच्या अंगावर कपडे सुद्धा नाही, त्याच्याविषयी साक्ष खराब झाली आहे, तरी सुद्धा जे स्वप्न त्याला देवापासून मिळालं होतं, योसेफाचा त्याच्या भावांनी काय केलं, परिस्थितीवर विश्वास नव्हता, तर देवाने जे स्वप्न त्याला दाखवलं की तो मोठा अधिकारी होणार, त्याच्या बाबतीत ह्या गोष्टी घडणार, त्या स्वप्नावर विश्वास ठेवून त्यावर तो चालत होता आणि त्यामुळे त्याच्या मनामध्ये अक्षमा, राग, कडूपणा ह्या गोष्टी आल्या नाही, तर उलट त्याच्या भावांसाठी जास्त प्रेम आलं. पहा, आपण ज्यावेळेस वचन वाचतो तेव्हा हीच गोष्ट घडते. इथे मोठ्या मुलामध्ये काय होता? गर्व होता. उधळ्या पुत्राचा जो भाऊ होता त्याच्यामध्ये गर्व होता. त्या गर्वामुळे काय झालं, तो घरात जायला तयार नाही, भावाला माफ करायला तयार नाही. पण योसेफामध्ये गर्व यायला पाहिजे होता पण तो गर्व नव्हता, तर त्याच्यामध्ये प्रेम आलं. कारण भावंडांनी काय केलं हे पाहण्याऐवजी परमेश्वराने त्याला जे स्वप्न दाखवलंय ते स्वप्नावर तो विश्वास ठेवून चालत होता. बरेच वेळा आपल्यासोबत पण असं होतं, आपण म्हणतो ह्या नवऱ्यामुळे किंवा माझ्या बॉसमुळे असं झालं, माझं ऑफिस चांगलं नाही, माझ्या मैत्रिणीने मला फसवलं. आपण ज्यावेळेस इतरांना दोष देतो, त्या परिस्थितीवर ज्यावेळेस आपण नावं ठेवतो ना, आपण एका प्रकारच्या गर्वामध्ये चालत असतो. ही परिस्थिती आपल्याला काहीच करू शकत नाही, कारण बायबल सांगतं परमेश्वराने जर मला आशीर्वादित केलंय तर परिस्थिती काही असू दे. योसेफाची परिस्थिती चांगली होती का? नाही, सगळ्यात वाईट होती. परंतु त्या वाईट परिस्थितीत तो जास्त आशीर्वादित का झाला? कारण ज्या देवाने त्याला स्वप्न दाखवलं त्याच्यावर त्याने विश्वास ठेवला. स्तोत्रसंहिता 105 मध्ये जर वाचलं तर असं दिलंय की त्याला स्वप्न, योसेफाला स्वप्न दाखवण्यात आलं, तर त्याने त्या परिस्थितीकडे लक्ष दिलं नाही, त्या स्वप्नावर विश्वास ठेवून तो चालला. त्याचनुसार ज्यावेळेस भले तुमचं पती, पत्नी, तुमची फॅमिली, तुमचा बॉस किंवा बाकी काही परिस्थिती असू दे, त्या परिस्थितीत ज्यावेळेस तुम्ही देवाच्या वचनावर विश्वास ठेवून चालता, ते वचन घेऊन चालता, त्यावेळेस काय होतं, वचनाचे आशीर्वाद जे आहेत की तुम्ही आशीर्वादित आहात हे आपल्या जीवनात दिसतात. पण ज्या वेळेस मी गर्वामध्ये चालते आणि मी म्हणते नाही त्या व्यक्तीमुळे मी करू शकले नाही, ह्या परिस्थितीमुळे मला जमत नाही आणि म्हणून मला मिळत नाही, तर याचा अर्थ काय की मी पाप करते. कारण सर्व पापाचं मूळ कारण काय? गर्व आहे. आणि म्हणून आपण वाचलं की याकोबाचे पत्र 3:16, 4:16 मध्ये आपण वाचलं की परमेश्वर काय करतो? गर्विष्ठांचा विरोध करतो. जिथे वाद आणि भांडणं आहेत, बायबल सांगतं जिथे वाद आणि भांडण आहेत तिकडे सगळ्या प्रकारचा गोंधळ आहे आणि सर्व प्रकारचं कुकर्म म्हणजे वाईट गोष्टी आहेत. हे असं का लिहिलेलं आहे? कारण गर्व असल्यामुळे काय होत आहे? वाद झाले आहेत, वाद झाल्यामुळे भांडणं झालेत, भांडणं झाल्यामुळे गोंधळ निर्माण झालाय आणि मग हळूहळू ती अक्षमा, ह्या वाईट गोष्टी वाढत जात आहेत. परंतु परमेश्वराचं वचन हे सुद्धा सांगतं की परमेश्वर लीन जनांवर कृपा करतो. याचा अर्थ काय? मी परिस्थितीकडे ज्या वेळेस पाहत नाही तर मी देवाकडे पाहते, मी देवाच्या त्या कृपेच्या अधीन असते. आणि योसेफाला हे चांगलं समजलं होतं म्हणून तो रागावण्याऐवजी, चिडण्याऐवजी, भावांना शिक्षा करण्याऐवजी त्या भावांना तो स्वीकारून त्यांना मदत करून ते प्रेमाचं हृदय घेऊन चालत होता. ज्यावेळेस आपल्याला असं वाटतं की त्या व्यक्तीने त्रास दिलाय, मी माफ करणार नाही, मला त्रास होतोय, त्यावेळेस आपण त्या व्यक्तीच्या चुका दाखवत नसतो, आपण हे सांगत असतो की माझ्यामध्ये गर्व आहे. कारण आपल्याला असं वाटत असतं मी करू शकते पण त्या गर्वामुळे, त्या गोष्टीमुळे मी करू शकत नाही आहे. आणि देवाने त्याच्या वचनामध्ये आपल्याला हेच सांगितले की ज्यावेळेस तो गर्विष्ठांचा विरोध करतो तर परमेश्वर त्या व्यक्तीचा नाही, त्या पापाचा नाही, तर त्या व्यक्तीमध्ये जो गर्व आहे ना, जो गर्व त्या व्यक्तीला आशीर्वादित होऊ देत नाही, जो गर्व त्या व्यक्तीला त्या कृपेमध्ये जाऊ देत नाही ना, त्या गर्वाचा परमेश्वर विरोध करत असतो. If you see the younger son, okay, when he came to the father's house, the Bible says he came to his senses, correct? Did the father say, you go and change your life, live a good life, come to me? No. He accepted him as he is, right? Now when the younger son receives, the garment,
when he receives the ring, when he receives the shoe, or he receives the party, everything that the father gives, will the younger son say, all this is because I did this? Or the younger son says, I don't deserve this. Yes or no? Yes. That's why grace is given to the one who don't deserve. Now will the younger son go out to the old life? Not. What keeps him from not going to the old life? Understanding Father's love. Now what is the root of he living holy life? His grace, the Father's love. Now when it comes to the elder son, he was living holy outside, but he was trying to do good, but the root of everything was pride. That's why he was angry, he was bitter, and that's why he couldn't accept his own brother. When you have an elder son, when I have an elder son mindset, when I see somebody wrong, you know what I say? I'm not like you. I don't do what you did. Correct? But if I have a younger son mindset, you know what I say? If God can bring me out of this pit, why can't God bring you out of this pit? If today I can enjoy everything in my Father's house, I will never put a person down, but a person who's down, I'll help. The grace of God, the gospel of God helps the person to come out of that condition and lift a person. That's the gospel of grace. Grace is not to tell a person you don't deserve. You're wrong. No, grace is giving the other person the power of God to come out of sin. Now, when you see the elder son might think that he's been in the Father's house, he kept all the law, he was obedient, he is hard worker. But the elder son is trying to justify that I earn. Grace cannot be earned. Grace cannot be earned. Nobody can deserve grace, because grace is God's willingness to use His power, His ability, His anointing, His authority, which I don't deserve. That's why God gives more grace to the humble. Now you understood the meaning of the word humble. A humble person is a person who's not justified by the law, but the humble person is a person who believes in what Christ has done. You know, there are two things in the Bible. If you don't understand this, you misinterpret the Bible. One is the law and one is the promise. And right from the beginning, you see the promise and you see the law. Now, for example, God did not give law to Abraham. Law came through Moses. But God gave him the promise. Whenever there is a promise, the promise doesn't speak about what I have to do. The promise speaks about what God has already done for me. All that I have to do is believe. But the law speaks about what I have to do to earn or to perform to receive. That's why the book of Deuteronomy says, if you keep all these law, then the blessing comes upon you. But if you break any of these law, then curse comes upon you. And the Bible says that if I keep all the law and I miss at one point, I am guilty of all. That means nobody can be justified by the law. And the Bible also says anybody who's under the law is under curse. We may not keep the law, but we have the law mindset, a performance mindset, that what I receive in my life is based on what I perform. And when I have performance mindset, the end result is I end up in strife, I end up in anger, I end up in unforgiveness, because I think what I receive is based on my performance. And when I see somebody else not performing and receiving, then that causes offense. And that's why the Bible says the only reason for strife, only by pride comes contention. Which verse is that? Proverbs 13:10. Only by pride comes contention. The only reason the elder son was angry because of pride. The only reason why Joseph was not angry with his brothers, because of humility. To be humble is not justifying by my performance. To be humble is to believe in what God promised.
That's why I said there is two things in the Bible. One is the law and one is the promise. The promise is not about what I do or what I perform or what I achieve. The promise is what God did, and all I have to do is to believe in what God promised. And all that Joseph did is he believed in the word God gave. Because he did not believe in his action. If he would have believed in his action, his performance, he would have compared himself with his brothers. I deserve, my brothers don't deserve. But he did not believe in him. He believed in the promise that God gave. That's why he was walking in humility. And because he was walking in humility, he saw the favor of God. He saw the power of God. The only reason today we are not seeing the grace of God, the power of God manifest, is because of pride. And if we want to see the power of God manifest, the Bible says God gives more and more grace to the humble. Hallelujah. We can continue on and on because there is more, okay? But let it be a beginning of you and me learning this. Don't close this chapter saying the session is over. It has begun. Last year, again, I'm Sorry. Yeah, share. Last year, I had pain in my heel. So I went to the doctor. The doctor said that your heel bone is growing. So we cannot do anything for this. Just you have to take medicines and take some precautions. So I said, okay. Then it was going on, and I took medicine, and then when I was hearing to your videos, then Johnson brother was speaking about arthritis, and he was having a healing session. So I entered into that, like watching, and I declared all that on me, and from that moment that pain is gone. Praise God. That growth? I don't know about the growth, but that pain is You feel gone. any growth? No. We don't feel any growth. That pain is there. That means the growth is gone. Yeah, the Praise pain God. is gone totally. Otherwise, I could not put my feet down. Praise God. Okay, anybody The pain else? in the heel and Anybody the else joint. have any pain in your heel? Anybody? Or growth? When she watched about arthritis. When I The watched teaching on Johnson brother arthritis. teaching on arthritis, and So that day she he was saying, practiced what she heard. That he moment- prayed, and I said that I believe, I take it to myself, and I declare it. And that time I declared. And Okay, from now that so time we the will pain release was- the same, okay? Yes. Anybody else has any problem in bone? Come. Okay, now. Okay. Turn. Look at her. Okay. Hold her hand. Konkini? Kong. It's okay. You close your eyes. Which leg? Two leg. Both the legs. Ube wrong to যায় না Cannot stand. It's paining now? now paining or Paining no? Now paining? now paining Is it paining? Yes. Okay. and chakra is coming. What is coming? Hey, ask in Konkani, is it paining? घोडे येतात She feels. आणि Okay, now only my भाषण जातं Okay, my question is now can she feel the pain? आणि वो हात खूप दुखते आता दुखतात Dukta. Okay, close your eyes. Now, you did not ask Jesus to heal you, correct? You spoke to that bone, correct? Yes. You chopped, because that's what he was speaking in that video. And you spoke to that pain, because Jesus never said pray for the sick. Yes. He said speak to the mountain. When Peter and John saw the crippled man, they did not say God heal. They said silver or gold I don't have, what I have I give. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. Walk, yes, Correct? yes. So you're not going to ask Jesus to heal her, but you're going to speak to that infirmity to leave. Okay? Okay, say this. Close your eyes and say this. In the name of Jesus. In the name of Jesus. You don't say, you only listen, okay? In the name of Jesus, In the name of Jesus. I speak to you. I speak to you. You spirit of infirmity, You spirit of infirmity. be uprooted from the root Be uprooted from the root and be cast into the sea. and be cast into the sea. Right now, Right now, I command I command every pain, every pain, every infirmity, every infirmity, come out. come out, Out. out, Leave her body leave her body now. now. In Jesus' name. In Jesus' name, I command I command you spine, you spine, disc, disc, pelvic bone, pelvic bone, shoulder bone, shoulder bone, be aligned now. be aligned now. Go back into normal position. Go back into normal position. Muscles, Muscles, tendons, tendons, ligaments, ligaments, nerves, nerves be loosed, be loosed, be relaxed. be relaxed. In Jesus' name. In Jesus' name, I command I command both the legs, both the legs, heels, heels, knees, knees be healed. be healed Now, now. every pain, Every pain, leave her now. leave her now. In Jesus' name. In Jesus' name, You are completely set free. you are completely set free. Life of Jesus Life of Jesus flowing into you. is flowing unto you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amen. Amen. Okay, now move this hand.
Dutta? Wait. Is it paining? Gone? Gaily? Okay, move your leg. Now no paining, tomorrow coming. Okay, gone. Lift this hand. Turn. Lift this hand. Paining? No pain? How many years? 2-3 वर्ष झाले. 2-3 years. आता 2-3 महिने झाले जाताना. This is gone? Yes. That also is gone? Leg is there? Hallelujah. Congrats. Praise God. Yeah, come. तिकडेच खेळायचं उधर नहीं This is regarding my mummy. She got a उधर नहीं stroke लेके जा actually on सकते, ये Thursday. ground है उसका, Loudly, you can hear उसका her? ग्राउंड है. Loudly. हाँ इसका ग्राउंड My है. mummy got a उसका stroke on a खेल. Thursday, last Thursday. Okay. It was on her left side. And she was Hello, in the okay. hospital. So unfortunately on that same day खेलते ना Sydney तू? had come was to my place for the खेलते ना Bible बेटा? study. I think it was a Saturday, I think, na Sydney? Something. So I just told Sydney, just go and pray for her. And she really felt that, and that same day she was moving her leg so much that her left leg was going right up. Praise God. He prayed or he spoke to the legs? He prayed for her, and till now, now also evening also, when I told her that I'm come to Sydney's house, she told me, give the phone to Sydney. I want to tell him that I am just saying this word, that Jesus has healed me. Jesus has healed me. And she's every time just praising Sydney, like that. Thank you for Sydney for everything what you have done, like. And you prayed for her. She's literally there is lot of You movements prayed? in her. You spoke to the infirmity, right? Praise God. Yeah, but she has the. We have that mindset, we pray. The Bible doesn't say go and pray for the sick. The Bible says go and heal the sick. Heal the sick. But James the she is leper, healed raise in the the name dead, of heal them. Jesus. And the Bible says lay hand on the sick. Yes. And the word prayer is not there. Yeah. Lay hand on the sick and the sick shall recover. Yeah, recover. We add that word pray. But in that 1 week's time, what इथं नाही improvement we लावायचं. saw, it is like इथं very ठेवायचं. much. Even I feel खेळ ना that doing याच्यावर, the खेळ ना. physiotherapy and all also उभी राहा wouldn't त्याच्यावर. make her health त्याच्यावर that उभी राहा. much. What Sydney did, like, and after that नाही, she is इकडं काय? keeping continue इकडे. constantly saying that word, तिकडं सगळं and she is getting that positive energy in her more and more. That's not ठेवून दे positive सगळं, energy, ठेवून दे that's the आतमध्ये Holy Holy बॉक्समध्ये Spirit. सगळं ठेवून That's not द्या. energy, he's a person. Okay, now is Sydney did, right? Is the same power in you? Yes. I also like pray for her, but she believes more in Sydney, and she's like Sydney will. And now she's saying to me that every Saturday I want the Bible study at my place. Tell Sydney to please come pray for me, and we will continue the Bible study at her place only. Like, so she's happy for that. Like, Because he is the laborer for her, Yes. not you. Praise God. And also my one last more? time, yes, I had told her because this pain is gone, but that numbness and giddiness is still there now also? Yeah. Numbness is somewhat, but giddiness is there slightly. Pain is gone. Pain is gone. Okay, who's coming now? Who's coming? What? Okay. Say this. In the name of Jesus, In the name of Jesus, I'm speaking to you, and I'm speaking to you you, spirit of infirmity you spirit of infirmity, that is causing that numbness. causing the numbness. Command you, I command you, leave her body leave her body right now. right now. Come out. Come out, Out now. out In Jesus' name. in Jesus' name. Life of Jesus Life of is Jesus flowing into you. is flowing into you. God's healing power God's healing power is flowing into is you. flowing into you. That's God's power. Yes, that's God's power. You're set free. You're set free. You're completely set free. You're completely set free. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen. Yes. Gone? Numbness gone? Numbness is gone. Giddiness is also gone. Gone? Praise God. Praise Thank you, God. Jesus. Thank you. Isn't it so simple? Why? Because God gives more grace to the humble. Who's a humble person? Who believes in the promise. Who believes in what Jesus did. What will hinder the grace of God when I think I did not pray today? I did not fast.
When I'm in pride, my focus is on what I have to do. If it is based on my performance, then I can't see God's power. A humble person simply believing in what the word says. You know, many times we say this. According to the world, humble is, I'm good for not good for nothing. I'm nothing. I'm only a dust. We think statements like this is humility. Actually, that is pride. You know why it's pride? When God is saying you are a new creation, when God is saying you are made righteous, when God is saying those who believe in me will do the same works I did, you are saying I am only a dust. You are in pride because my thinking about me is exalted above what God promised about me. You might think it's a humility, it is humbleness to say I am only a dust. It is pride to say I am only dust because God did not call you dust. It is humility. Okay. It is humility to believe what the written word of God says. Now, for example, I'm not preaching, okay, but I'm tempted to go. For example, when David went to face Goliath, what did David's brother said? Eliab said, there is pride in your heart. But actually, David was not in pride, he was humble. Because he did not believe in his strength, he believed, he said, who is this uncircumcised Philistine? In other way, he's saying he had confidence not in him, but in the covenant he had. Because I'm circumcised means I have a covenant with God. So when you walk in real humility, real humbleness, the world will call it as pride because they will see your words and they say, how can you say that you are righteous? How can you say that you are healed? How can you say? Actually, true humility is to believe what the scripture says and agree with what the scripture says and speak what the scripture says. Not based on my performance, but based on what Jesus did for me on the cross. That's why the Bible says God gives more grace to the humble.